O te whasisi la tua to e amataria nei tau manga al whono au whaitu la whono. Ua whaliu le la i lon tau fiafi, a e manatu, ua pare i atoa le whauo tui ma le whatutoa, e peo le upu i a tae o i a tua. Tatoru mo fo le malosi e whau wail tatou ngā ruenga, mai le malo longa sa whenga iai ma le malu le pare mene i nei au uli. Malo le on sai. E whatati ese ngā ruenga le tula tasi le uli, o lo sao noa le suis fono mo whaleata numero 4. Leo tapai man whalalo lau whionga sui malu, tula mai, e whau au lau sao noa. Lau whionga ele, fos talai, e mousi avanoa. Ia, pe ese, o mana sao noa pe ese mpa. Lau whionga. O le methi a whaasa o lau whionga le sau noa ngāni. Le whionga le sui matu. O no le taimi ana le la. Ia le sa whai ui o le sau noa ngai. E winga i se awala sio no tu malo, ma tua i aelo nei sui na whaia. Ile ie lana o le mau i wha mo mau. Ala se methi a whaasa o lau whionga pia talia mo lo whalo lava. Oi, ia, le ua, maua le whinangaro le sui malu mai whasalanga numero 4. Ia, o le lau a sauno mai le o lau, o whionga sa whatina ina. Ia, lau whionga. Le e tāua foi le tua inga i sesi tū. A nana u whapea atu. Ia la e whionga mai le minsta o ngā luenga e malamalama le leia i la tōna whatino ina ngā luenga nei. Mai se furu ne o tausanga lo whionga. E leo toe restaurina le business la whanau ngā luenga le LTA. La le o whionga mai le tamai taipule ma a tono le mai tau mai le whionga le mistau ngā luenga. Ai taluai ono le ua ta uolo ungoa ma le sa u whafu. Ia nei wha mau tono wha mau maunga le mauta. Ia tono foi o le tāua foi o le tua inga le whionga le sumaru. Si sila i e le whionga le mistai, company la nei e le whatino ino ngā ruenga tato malo. O na me tonu ale le na matuela o tu alalo le whionga le mistai. Tu pe lan sa mana o tu atu sa o lava le whionga le mistai ngā ruenga. Ia la le whionga le mistai ngā ruenga. Le tu langa la le, tu pe la le mo le maintenance fund. Fal taula le a fale tonu ngalo ngal malo wa yesa la nga tu pe tu ye malo ia a tonu ese taimi fala utele atu so manatu ana na fa fa sa o mele la o fionga le ye le o le wa maua le o fionga le fa ye nga lo mo falo lava pa tai ia o le me taua fo le wa nga fo lo sa no mai le foi fa fon atu de su lo sa no ia tai lo ye se fa winga lo fionga ia al mai tau no fo lo ta ua o le company a pesta lo no vinga le tua ina ale lau sunga o sus fono ia o le company pe nei tau ia a tono le wa sa no manino ia ora e te pole le wa faina lava le company pesta mele ia ma lo wa fai lau fionga ia tu le melo fionga mi sta e so tu le tau pulea ia tu le atu mal fa lo fa mania le sa no nga le swim mat le isang company fa ya wala ang orang company fa malai vale ya le o maua ya de toi fa polina lo finangalo le tulanga ele se si foi o lewa ya la ufionga el fon ftalai o le wala le no tala no atu e lo malai vale na sa manatu le fionga i salo mavai ai sa do mai la fa o malai vale to dia be ya ia ele ia fate ia tulanga fa malu foi lo fionga su malu ia tono le lava
whaafonga mai le suisa ia tau ia tonu ho leo malama le mta upu ia e tau no mai lau fionga su malu mo le whaoina lau sau nanga au ni toi fo i tua ma le umio tato ia e whaoa lau launga Aftai lau fionga le whangtalai malolo tato ngā luenga ia o loo tau whai atu lo nei sui a wā mna onga lo tu malo ia wa mai a voi ona o whanoi noi atu lau fionga o mna onga umalo o fia whao i nātu e fionga ia li imta mai tai minsta ia e wala atu lawa e lau fionga le whangtalai o alo mea ole i whaau ina lau launga nei a whiwhi. Ole mta upu pestale na langane. Le whamalulua ku lau pionga le li whaipule. Le anga ole kere i alala mai. O kere i whai ako oe wape pei uma. Maybe, A le wape o whai ako oe. A whai ala le oe. Ia o mama oe. Ei se me ke aku ngā lue lo fina ngā lo le fo sa ngon ming ska o ngā lue ngai e le isau kampangi fai awala ngar kampangi fai vale le ia ko ngā o fai mala vale le ia lau fianga le fontalai mai ale e mi fatu langa ina fo tato ngā lue nei le uli ia o lo tau fai atu se tal sanga le vai le fionga i le minsta ia olo sta ngā luenga so sai ma a wala ia i le pitonu ule o safune i lo utumalo ia fa pe foi ia i le tulua sa tun mafono i to tonua ia o ta loto o lo nu o tau tuamua ona o wala ia o le anga i maota malawa o lo ala lai ma papa awaile to telefoi ole nei nu uma nei tu malo ya e fa pena foi la i da wala le fio anga foi sho nu o saina ia te talo atu ma le fa lo tele la fio ngale ni mista ia te lo fa se e si la to ane va ve fo ia fa fitauli ia ona o mai le i le fionga il minsta o fionga le sui palmia fionga il minsta o tiute e moli atu le famalo ma le faftai le fita tunga o fionga le minsta fa pe foi le fionga le minsta lango tu sai foi ma le sitianga o tulanga ua ngai ai fo fuanga wale fa le leia o le official tute ai se officialia kwa lo fiong o le alme o le scanner a fai o kau hesitate lo fionga ile au mainga o masingi le o ke fau koinga lo fionga mal kapeneta mal fenga malo e ka kaunga o bail masingi le o le masingi le o le a fai ti ai soli ngā tula fono i mea ia lau mai o, wai lea ia sisi mea e sao mai e mea i o aisa, o illegal weapons nei, whanga ke kere ka vidi mo a koe ngā whanga, e o mai umai kongo container. Ai le scanner lea, ngā le alua o le container kongo masingi i mea, ia, koso container le o, semas kei mea kuke mkwa kalepe, fafua e lau ma bai mea po a mea le i e kongo, o le tā ua ngā o le i e scanner. A faila o tau mafo faula o fionga i le au maingal scan o te fautuaina lo fionga malimtanga luenga mo le faititia o ngā luenga le official tiute ma le faititia fo e soli ngā tulafono e te tau it's a must kaunga ngai e kako scanna le whaingo fie umai ngā luenga ma o le a no fouta foi la ia o container ia le la mai fa ma foi le amionga makangale o le mai o mengi fa so di tulafon o la ma kwa aware ia
ma o le a le koe iai fai soli la fono va pe fai o a foi le lai lo la wa ele masingi a Samoa e detect mai me umangi e de ko ye langi me ko la ua mai ngai ma la fai ngo fia fo i nga luenga ya ma tu la fono al tato malo ya ole tu ala lotu na lo fionga le mi stao official tute lo fionga le bista fato anga ya se yo ko fo mai e langa lele o i lo fionga le mi sta fa nga palota o la o le anga ia i si tu malo le tunu a o le fatala ula lo nesu ia fai pule ono le tu malo ne o falata no melfa o te tal tonu o le ai se komisi e to fa tulanga inai ia tu malo fa palota o le tu malo ne o falata no melfa o saina o to amua le tu lua sa tu fono sa fune pui pa mautu ma le kwa oi mai o man metis o le tal sanga la lo nei suis fono e to e silsila le malo e to e vai luina le tu malo le falata no melfa ma fuanga nei a silsila ye i fanua ye tu amwauta ma le lua se lau valus fulu eka lea estate Retzlaff leu a makang whaakau. Leu wano foia nei le paia mal mamalu o leu toa waa mai a leu tunu. Aol tato tu la fono foi leu o iene. Wa e anga waa e te pālota i le mea te no foi. Ma lau ai aku i le tusingai noa leu a kotoa mawai atu nei. Ia ila tau lea o le aono pālota, il pālota leo le lua afe luas fuluon. A fai e sao le whatulanga ina lea. O longo winga o kiki ongo afe le lola le kumalonge o whaleaka ngumela. Wha. Ono le to tele o le tumalo. O lau talo lai le neitai au. Il malo. A fai o le a te ftu nai le toa oio whainga palota. Ia, se si silane il tā sanga nei tu maro. Whaleata numera wha, saina, koa mua, le kulua sa kumawhongo. Whaleaka ngumela lima pe atu sai, o sa funge, pui paa, mauku mawava. Ia, takia ku inga. E whautautanga lau fionga le Minsta, ia e whapefo i le tātou whainga malo ua tūlai mai nei. Lau fionga le Minsta soifua malo loina, ia e moli atu le whaftaitele. E le isa ufai tio e le mtanga luenga lea le a le whamalo lava ono le telefo i o tai tunga i tiute ua si tia ele mtanga luenga. Ia meise lava o le puipuinga lea o le COVID sulma le iwa mal whama. E meise a i ngase ia ua maua na maua el COVID. I le vave fo ia e lau mtanga luenga au le i pisi te le atu i il tato atunu. Ma e momoli atu le nganga whaaftai. A whaawau pēr le matahala o lau mtanga luenga. Wa al mea leo le mata i tūnei. Ia aua lava. Ne i o mai le wha mai le tongo le tato atunu. Le wha ua iei wha mai fau le ua. Wa ngai mai. Ia mai moli atu le nganga whaaftai i lau fionga i le Minsta soifua maloloina.
lau fionga i le waitai Palemia ma le ainga kapeneta. O le tātou whaavai o le tātou malo. Le la ono sful tau sanga, talon tuto tasi Samoa. Pele e ia ngā tau el temi ne el pae inga nei lona sful fitu, o na tātou toi asiasi i tātou whaavai. O te manatu e te tau o na whai se review a koa al whaavai. Toi sila te toa i ele maota ni el palmene. A mata mai le tō whinga o le ao ma malu al malo, wha solo mai ai. Wa a mātau at fo i watia o sola ma. Tūlanga fo i o le. Wha tasina ina o le ao al malo. Ia, o le angangal nae. So soa toi ma le whaalo al tele lau fionga le tamaitai Palemia. Le ainga kapeneta ma o le tātou maota o le Palemia. E te tau o na tātou toi sila. Le tātou whaavai. Wa a mākau ako le awhi iwa salau ono sifuru lena ia le tātou whaavai. Tūtou tasi tātou mālo le awhi iwa salau ono lua. O leo le a ono sifuru tau sanga. Awal mea lea sa whanga solo mai na o le teunga nei vaenga o le whaavai. E mana mia. Ai pele ala ngā tau le teimi nei o na toi sila il tātou whaavai. Ai mai se lau fionga o le tō whinga o le ao le malo. La ele winga o le tō whinga o le ao le malo. Tu lou lava o le upo e tō e ate. E leo mata whaioi e a patino e te tau o na umia e le tō whinga o le ao le malo i lalo le whaavai. O lana fionga i le ao le malo e tau o na mata i tuina ngā luenga. A le maota le leo le Palemene. Le Palemia ma le kapeneta. Ma le whamasidonga. Al tūlanga le e temi nei e leo le nā. O le Palemia e na te whautuaina le fionga i le ao le malo. A iei foi stu la fono pe la lava se me tuina atu i lana fionga. E le ai a se me tasi e mwhai so na fina ngalo a whaatau se mtau. A le mana o fo e sainia stu la fono e to e fo i mai le kapeneta. Fitu aso pasi. La leo winga le to finga o le ao le malo le tātou te wha me melo nei. Vai ai le fionga le Palemia ma ainga kapeneta mo le tātou maota. A wa ai atu i tua ngā solonga mai o. Tula i mai tama ainga. Fionga ia mta afwa. Tua ao fia mei. Mali atoa tanu mawhili ma tupua tamasese. Tasi tau sanga talu na ao so whaatasi. Mali atoa ma tupua tamasese tu malo tupua tamasese. Tau awe to tasi mai e lana fionga. Sunga le mali atoa le. Tau finga le ao le malo. Le ai se mea kasi ngase. A sile fo ia i fesuia inga malo le na iene. Ai ase si siringia. Na ona fai al talo tupe pa u. Saul fe au ya malolo e. Saul tamale bala mal ta au mo fa ko ko Palemia. Ai al temine. O siringia uma me uma. Ono lea. Ele o malu lo kao ka ko fa vai. E o foi tu la fono le fast food limaso. Wa umi kele nga kai e ka wa fia il Palemene pe uma fenga palota. Wale ka ke maka winga ke mingi. E lua vai aso tolu vai aso wa uma le nga luenga lo ofisa fai palota. Wa
uma le final count. E wa kaunga usu whanga le palme, e anga koskosolo le maua ngumela. E ka kau at least 30 days. And Parliament must not delay to convene. O ia me umalo fionga, e leo ako koa i kongo kako whawai, ma tu la fono. Ai a kako koe sia sil tato whawai. Ma makua wha mai o io lei tu la fono. O inga ele koe ingi fingonga koe whaingi mka upo e kule mai. O le whawhitau li tele le sa where ngai mi tatou le whatia o solo. Ia, ua mai anga kaimi. E te le i o le anga. O le o onga tele nā mo le tatou pēa inga nei o le palemene le. Ina ia whai ma sila ma mao i elau tō fionga. Ina ia whai se whainga e fō i ai. A wā a o loa i kaimi ngei o kula i mai ia. Le singa whapengei ai le mautonu. Le whaavae ma le tulafono, ianga ka alolo leo whai ai o lo ia. Whakingo ima na onga le porkiki. O le mepi kusiri nganga le anga. Ia, lau fionga i le mai tāi pānbia ma le ainga kapeneta. Tātou whainga malo o pale mai nei. Ia o le talo atu nā lei tu malo, tu atu i o tau au taftafa. Si sila toa iai. Ina ia matango fie le tātou ngā luenga. Ia whaingo fie mea umal teimi e tūlai mei whita ma. Whainta ma oa nei toi alia i mai ni whawhita auli. Pei tā upu sa tātou savalia mai nei. Ia, o leo te vai atu le ua whio mai le whio ngai le ni minsta whatoanga. Lau whio ngai le minsta whatoanga. Ia se i Wat pese so son for saunor swim malu. Ya me si lewa mai ale fautuanga pion tu na mai. Ya ai troi foi. Ya lewa mana ya lo fina ngalo to ya sia fa vai. E troi no lewa ta ua le ao malo. Ya o tuna le pole el no fo. Ya te le lava se nganga tatu te baba ai ai tatu pui ile tulango e nei le ao malo. Na ia ua nei whaapi ia mai mea te tupu. Le winga nā le whautuanga le suima malu. Ia, le ua o mai whautuanga. Ia, ta tia lava le whainga malo. Ia, sila toa e tūlanga ia. Ai le phone name ta upu le ua ono suto sanga. Tātou tūto tasi. Umu fwene tā pena o tātou tua a. Ma mātua, ma tai utua na iatu. Ia, le ngai luma. Me lea, ia, le ua o mai. Ia ale pole ngana fo awa nei whaapipi ia ni mea sa tup o ma fo ina whai unga fo awa tātou to te pai tua tātou ngai luma tātou sāpal vani ngai luma ia se whautuanga le sui maru e whaawa mai lau saunanga leo e se ese man tā uku lea ia a tai lau fionga ia a whai fo e la se whaafonga anga le tātou mauta nei vai atu le tapua inga Samoa ia malu ave fale o to finangalo le manatu ai le suia fai pule o faleata numel fa o semta upo tau na o avatu lumo al palemene na ia silsila to ai ai va stai mo fa tuanga i lau fionga ia le o to atu le talo el malo fai me fa longo lava il tato malo o palemene o feo i ele la to fali liu male fa autotanga ia o le nata to te savali el nei pa inga o le ta fa yo ia le a su isfono al palmene o le fa tu atu le fenga malo mo tato foi teimi yo a uma me tato te manatu e fa le ai le o nanga mal to tua ya Samoa mo tato tu ia ele mpenga oki ko se manga kawana watu luma e fa stai lo fionga le fo talai wa talia fo imale fa lo tele lo fa tuanga lo fionga el mista fa tuanga
Ia e moli aku le whaftaitele lava i le wawai atu i le te leo le o le tūlanga ua o iai lau finangalo i whaele leanga le atunu. Le ngata e le awinatu i maketi fafo. E pauala o tua lalo i le maketi le tuila. Ia pe o ke leo kemia sa avatua ia tātou kalo fo i kukuila. Ia le ua wha tūlanga ina mai ngā le lima sulkang kalo le pēmika. Ai e la mea le ua kuiri mai kuila lau fianga. Wa wako ngai mea kaunka i 2.5 ia kilo le kanga. 5 kanga. A ua whai ako ngai ka kou o whape ngai le kanga o. Ko kiki whakang kalo le kongol mele o 5 o whai lele o 5 kanga. E tār sanga ina lau fianga. Ne ia to e whiutanga i ma lofo i Amerika Samoa. Ia wafo ile wa o mkwa ke le la voltimano fa ele le anga al tatu tunu e mana o mia mai tono Amerika Samoa ia ngata fo il talo va pena ia fa ia ma fuala au aina lau fianga ia pei o le tu ala lo tuna lau fianga le minsta ia o te manatu o pau ia nei mta upu e a whea nei fo ius fono. Moli at fo ile whaftaitele tapo inga si o tu malo, ale ata tu malwha. Ia malo a whaftai fo i tapo. Pa ia lau whai talo ma whawhenga inga taulangi al tato nu. Ia malo a whaftai. Whaftai fo i mo tato fontanga fo i ua. Ia, na ua la whatu tato tu malo le whiwhilia o tato komiti. Tei whono le whaipule, sfufar komiti. Ia, e le mga o le whaipule, pule koka singe me, wa au mawhoi kukua i hoi akea. La whatu ia whianga i riswafa. Ia, e si whanga solo tato ngā luenga pe nei whatu langa ina el whainga malo o le tato polokeki lea. Ia wale ati na el tato malo le la whamomua el tato whale aonga. Ia, lau whianga le whangtalai o le tato tala tupe pe ona luma mea ne el mota. Ia, toa langlango ina le isu is whono. Wale ata no melwha. Pa ia el tapua inga el tato tu malo e mese foi tato tu malo lo whafonga tapua i mai whafo. Ia tunu e mamao. Ia ele whangaloina lava lau tau tua matawela. Ai tau malele mai tātou a inga manu. Mai se o tātou malo. Le ai ase mea tu i ai lau finangalo. So freedom of speech. Ia manatua fo. O lo iai atu la fono lo di mataita ina ai. Le whaonga ina o penga te whailangi. Bela le neita au, ia, le aso se upu wala vale lau whiongan whangtalai, whaonga anga nei mahota. Ia whamangalo meile au ona Simon nei whatau wa. Manu te leina le lofo le tua whangaso longa o ngā luenga nei foi amtanga tau sanga. Ia mauar sei fua lau whiongan whangtalai. Sei fua manuia lau whionga ele, tamai te pāmia ma le ainga kapneta. Sui se fono mamalu umol nei palmene. Ia, maua sa tau finangalo awal tau tuaina Samoa mo le tātou malo. Tulanga foi le apulu to fanga mal falefu. Ne fionga tai foi nei vaianga whaupai. Ia taulu finangalo le tua to e whapoisia lon malos. Ia ngal le tua whaftai. Lo, whaftai. Ia, ua pa malos au noa. Alo foi malele lau whionga sui mamaru, lau to whale li mtua. Ia, to tonu foi le ua, pa apung whonga male toa le, pa iol maota. Ia, mese foi le whionga to maitai palmia man kapeneta. Ia, wa foi whautuanga mo le anga iluma. O tatu tu malo, ia, mese foi whautuanga pe untui na mai. Ia, to tonu lava o lea la asisi da toa. Ia, tatu
whainga malo, ia e te tonu ia o lewa, lango fu e lo sui mamalu, tatou tala whapopole tupe, me lea ia, malo sa noa, half-time mo le, so swani mo tatou mta upu. Ia, taimi neo se, kasi o sui mamalu. Ia, lewa, mai tau atu lewa, tulai mai le sui o whalatai sam tau, ia, te tau fo lewa, tau fo lo tulai mai, ia, fai fo iso sao, wal tatou, tala whapopo, tatou tala tupe, ia, tulai mai sui maru whalatai ma, sam tau. Whaftai rau whionga le, whonga whetalai mo le awanoa, manatu fo ua maua se whaasini ngā mālosi, lau whionga ma le paia maulunga nei pālemene mai whai ngā marolonga sa whianga iai. Ai au te lei so polia la le malai lea, le malai tia whau, o le malai o le whau tu ngā tangi e Samoa. E mua na o whapai atu i le paia maulunga nei pālemene. Le fiola o fionga le fong fetalai. A fiola o fionga le sui fong fetalai. Ia mare mamalu maulunga. O sui filfilia e 5 matas. O lupe lava sa fa ia mai le fui. O tu malo tai tas. Fa pa et foi le fiola fionga de palmia. Sui palmia. Mat pa ia maulunga o lau kapeneta. Ia e tainane foi le papa au. O whaurulunga o mta ngā ruenga. Mwhala po petonga le malo. O le pulenga lea. Ai ele manatu e. O pa ia o tapua inga Samoa. Ia lea whata lolo. Mo lea ia se vaenga pa ia o Samoa e le io o iai le saunoanga tui sa maur tae au sola. O mo na pai le lei, ia wadei fo se mea toi patu. Ai ono toi whasau inga o taimi. Ia manatu o lea whata lolo. Au lea ngai sao le sui o nei tu malo whalalatai ma samtau. Ia e watu fo ngai motu ngā awha. Ia wale tala noina o le tala le tupe, mo i luma o le maota fono o le malo. Lau a whionga le fong fetalai, ta wala atu aise manatu nei tu malo, mori atu le anganga whaftai tele. Lau a whionga le tamaitai pān mia. Ia maraka peneta ma le whainga malo, o wha malo whai o le whaiva. O tuana ia tu le nātau sanga. Au lea wo tātou tu vai masavalia nei tau sanga fōu. Ia ele whaingo fie. Le ala sa o tātou ui mai ai. Mele mori atu le anganga whaaftei tele. Ia aile tua lava le tua lalo. Ia maramatou ngā ruenga whai tua ngai. E tau ana abatu whautuanga. O le alofa mori po, mori tātou whainga malo, e mesa o tāpua inga o tātou tunu. Masani o na o whaalongolongo i saunoanga lau a whionga tamaitai pān mia. E se lo fia, pea e saunoa whapea. E te naua i a maua le tuto tasi o le ofisa o whamsinonga. E whapea foi se manatu, ma se langonda o nei tu malo. Lango ina le tuto tasi o le whamsinonga. E tai na ua tūlai mai le vevesi lea e le whamsinonga o whanua masuafa talua i nei. Sa o whapea ai o le tuto tasi lea le tātou te mana oi.
Ia aua ne ia ina ngā luenga whamasinonga. Ia tātou pāre mene ia e maise o le pulenga. E nā le pauleo se vaenga e taulangona e le whanonoa ia o le tua lalo. O le tua lalo le nā. Le mana ia o le tūranga o lo iai le teiminei. Ia wā o lo ia le komiti o ngā luenga whamasinonga. E fwoi sa ngafa ma le ilo ina, ma le tofia ina, ia o le sui presidente. Ia pia whapena se langona. O le tua lalo, ia wha wai le tūto o tasi o le tātou whamasinonga. O le tau le soi fuanga pe ona maua e nisi o saunoanga le o pose dilo. Ua o atu le ono se fulu pe oba atu foi pasene le si tia o le tau le soi fuanga. E le ngata i mea tau mafa ai whapea foi i tōtonga ma mea e whawai a whale ma ota malawa. A le fesiri e tu ina tu i lau fionga et pān mia ma tātou malo. O le a se fuanga at whainga malo. E fo ia e whawhita udi leo tu lai mai. O le a se fo ina ia mawhai e ona toe tu i lalo le tau le soi fuanga ia mai se o loa o lo tu lai mai se tu langa pangatia taiminei. Na wa fionga le sui pan mia ma lo fa ftai mo nga luenga. E fionga e na tau sanga. O le awa i luma o le pāle mene le tau ngau tu la fongo. Ia mo la fonga whaiwhi au tau sinu. Fa ftai o se taimi o na o atu leo o se manatu nei tu malo. Ia pēa o le taimi e tala noai nai. E lau mai tau mai le nā tau sanga na te atu. E lua awa inga te tele o le manifesto o tātou whainga mālo tu lai mai nei. Ia sa fola fo nā tau sanga o tuana i atu. O le vaenga mua la fonga whaiwhi au. Al vaenga lo na lua. A whapea mai le whainga mālo lo e nei. Au mātou tu lai mai. Mātou te awe sea le system foi leo le teams. Le whaatino i le teiminei le aonga o la fonga. O te fia malama po le ase tūlanga o iai. Po iai lava se fuafuanga ar whainga malo. Ia e awe sea i lea vaenga tā ua. A o lo manatu ma le whautuanga. Te le se au ngā o le nei foi system na alwe le 4 miliona o tupe o tātua tunu. Awa e lai titi foi se taimi sa fai ese suenga. Au tu lai mai le whainga māloa le tā pipi. I le au ina o tiute. A tasi le vaenga tā ua. E fesoa soani le mālo. Ai mai se alwai taimi nei. O whiangai tātou ma tūlanga pangatia, o le whaamai ma le mau whaalawe lawe ese. Ai te lele au ngā o le system lea. Ia mole au ina, ma le whaamautino ina. E leo whaatonga fiti, o na whai e pisi nisi ma company, la fonga e te tau na ao mai, e whaatino i o tātou atinai. Peo se tua lalo nā le, nei foi i tu malo ia a faisa ese fuanga malo e ese ia se tosi sira to ia a mato lava fautuanga ia fa wow a e foi ni va nga le a to ia o tato nga luenga na tato te va ia fa de le ia tili ni si o me le a to na ia terminei o sa no ni so sui mamalu ile scanner.
Ia, o te le toi o se manatu i le tā ua le skena. Mai lango ina fo nei tu malo. Ia le tatau na au mai o le skena. Na pawale mele ma ua i si au fo i suenga. O le tele ia o le process o le procurement. Sa whaatino ai. Le tau fonga. Se ia o lawa ina o le taunu unga o le process. Le awa uma o na tu ina mai, le NOL. E a mai le wharitupe o na tina e o Asia. E au mai le lato kiria, ua tatau na award le Konkarate. Pe tai, ia o le maua o toi whaasoro muri tua. O toi a ngai ro tātou mālo e toi whaile tau o whonga. O le pōlenga o lou sui ma le nei tu mālo. Ia peo na māua e nisi o saunoanga sui mamar. O tupe wha mea alofa o lo wha tino ai. Ma ua lewa foi o na tatau o na au mai o le agency. Ia ai a wha tere ngese pea ma whātu ai o na au mai le tātou skena. E le lope o atu le teimi e toi award ai wa alu lunga le tau. Ia ai le mai lofoi. Pe o atu na teimi o toi ave ese le fesoa soani ai. Are whare tupe pe o na tu ina mai. O le vaenga e so ai o le sa o mata mata le TV. Ese lo au le lei TV. Ile fuafuanga ala wa fionga el presidente male tato fa tonga le RSA e toe fa tu la mai da so malo lo le answer date o le fasidi e fi mamla mai foi lo sui e to fieni tato fita sa moa na madi liu I taua ia tātou te whamana tuinai. A ole mafuanga foi nā lai o nā ave ese e ro tātou mālo, lea foi aso mālolo. E le whape e tā ua. E tā ua. A lea o ai le aso e whamana tuai e tau te o mai lalo le wati e whaire sau ni ngā lotu ma whamana tu. Ai ole taro sanga le au fai pisinisi. O tele aso malolo. E a whaina ai. Tupe maua pisinisi. Pe o leisi le mafuanga. Ia nā lai ona tu ese tato whainga malo taruai. Ia le aso malolo le anset. Ai le whapea le whatawaina. O lo tu mau pea le whatawaina. Mana mana tua i lato. Ia sa mau ele so I fua. No o mai le a fionga min sta o fatoanga. Ba fa malo fa o faiva. Tele nga luenga lelei. Ai o lo fa tari pesi o mato tu malo. I fa manu yanga o por kalame foi le sa mata melata usanga. Le sa fa pesi ave fa mo I sa voi. Ia o mau foi tala fia mai le motu sa vai matua mana ia po kalame a olo tu fesiri mai so tu malo o a fe e o atu e fa so longa o lo la to tadi pea ia le te vai tu tala tu pe to se la lus fu wa fe e le fa nga ina na ono masina o tu na yatu ia tar sanga nei tu malo la fionga minsta ia se si la nei la vaenga le ole lo fie la sa no anga na faire pontanga taruai il sa linga o tato marketi faf awai tato te yo e fatas o fa fita uli le tu e fai foi o le tātou una ia o whātoanga
ma porkalame na ia telefu o whātoanga e maua. Ai anu al foi fiu lau whai whātoanga. Pe a o na tele le mea mata e le lopo whea ave iai. E toi whamalosi atu ma lau a fionga en minsta. Ia awar whawaiwai. Sa iri pea tātou maketi whafo. O lea na amata mea le whai ngā māloa le tau pipiri nā pai inga utua na iatu. I le tau whātu ina o le tātou whale i au kilani. Ia ai mo mia lava. Mo mia lava le vava ai ai. Ina ia wha o Sofia pere fia o lau whai whātoanga. Ia e oe ati nae tua maota ma tua lawa. E leo pose lilo le tūlanga o lo ele maketi taiminei ma le a ngai mai whai unga o tausanga. Wa lua talo ele lusi fultala. Ia o fia nisi whai whātoanga. Ai whanoa noa nisi. O e o whanoa noa i la tau voi e o fiunga o fie. Mauat wha mai lea wa tele le mea mata o le lopo whea ave iai. Ia una nofo lo lea. Ia e anai whai whātoanga sa ngā lulu e pea. Ia lea o la tau sele. Ai pe o le whaafita uli matautia na o lo tūlai mai. I le ati na e o whātoanga. O le ai o se maketi ave iai fua wha e le anga le tunu. Tāua e nisi sui mamanu. E tau le te le se maketi o le talo i fafu. A o lea foi e tau na va ai mo climate resilient crops e tau na va ai ai. Tai pe o le ufi ma le umala. Nai suenga sa whai New Zealand ma Australia. E whae le tele tangata e tau mawhai le talo. Ai tō tele atu, le atu Asia, fia le umala ma le ufi. Ia, o le ale mea tātou te soonga atia e whonei me o le talo pe a whai e limited marketi ma le tō tele nisi e whaongaina. A o lo te lere maketi o le umala. Ia o le tau o le umala lai ai pe tolu se furu ta ala i kilo. Ia ma le talo e lua ta ala mo ntupu. Pai le se senga o le tau. Ia ai o le leifo o le umala ma le ufi. A o mai lo wa le tau i matangi ma losi ma fa. Ia a o la e malu puipuia. Ia nai whautuanga na. O le ngalua ina o le umala ma le ufi. E re se mea fo e whaingofie. A mai sa le umala. A wae mo o mia le whamalu le leo le palpala. Le tarusanga tuai lau e fionga e le min star whautuanga. Mo o mia lo utu malo, tofu le utu malo ma le palau. Ia ma se pūr tausa e mawhai o na a mata ona whaatoa ia whanua. Ia wa foi le ati na e tāua. Ai a wave o na au maia tātou miliona ia ma le lua se lau lea wa whaanganga nei tala tupe. Toa te leo lea wha maa venga. Ma e matua lango ina e nei tu malo. Le poroketi ma le wha moe leo le whainga malo. O lea wa maea o na whai komiti. Lea fo umana le stala ma whai ia tu stupe. Wal wha matalanga le au mai. E umalona whai mea nā watu loto rua sala wafe tu stupe. Ia a o whautuanga na. O lea fo e reisi wha matalanga wha longo iei. E lea eise tino i tupe a watua ia autou. Nā le whai autou poroketi. Ai tu i malo tupe wha soa tuai. O le tāro sanga nei tu malo. Au maia le lua sa lau wafe le tu malo. Au mai le miliona le tu malo. I make them accountable. Mo le whao ngā ina o tupe na. Ioi.
O le oso fia fo na o le fia. O i tumalo tai tas. Ia e whao ngā le tai miliona le la avatu. Ia wāti na e tumalo tai tas. Ono o mai le la o fionga ele minsta o ngā ruenga. Wa whamalo whaftai. Tele ngā ruenga le lei. Whia ngai mana o fionga mai mata ngā ruenga. O le nāua tuina o fionga le. Tā sanga nei tu malo. Ia e whamana tuai nei vaenga sa la ngai na ula unga whatau pou. Ia mana tu mawalunga. Ia le ai o nai nale. Tō whamar whautanga. Ia e whasoa soa. Ai le tamau a ingo le tātou o tunu. A paua nei vaenga e. Fia soa ni tuai lau fionga ele. I minsta. Whaftai o lewa. O pa uma wa lalo le tau o tātou e tise. Whawhetai. O matua ala langa si o nuuma si o tumalo. Ia i le maa nei o le tau o le tise rewa iai. Mo le atu le anganga whawhetai. Ia e pawana i vaenga e fia wha malama pēr. Ia o atu pēr o tau tau tā mai lau o fionga in minsta. Ina o langa atu le mata upu le tau sangan tēnei. Ia whamai fo isi whamatalanga. E le lango ina ele. E le whai pule o whale la tai ma sa matau le pa ua le tise. Le ai. Ia oi se ise le tarisa paia le pa ua le tise o fo i le tai miliona le tu whamai. O ai se i tu malo o whawadwadea e le fia na mea. Na pawale mea le sa o whamanatu atu ila o fionga minsta. Le anga sa au mai au tau folfolanga. E a matai rea so mua novema, o na pa le tau le tise luas 4%. Ae, a sila tau le tise sa iai rea so mua novema. E rea i pa o le ala na o le mato whamanatu atu. Ina ia onga tusa folfolanga. Ia mani whatinonga. Ae whawhetai. A sila iai, o le aso se furu tasi o novema. Le asa e whaatino ina ai, le lua se furu pasene lea. E uia ai na sori tūla fono la o fionga in minsta. I le whaatino ina foi o lea pa u mawalalo. Aore anganga whaafitai o le pa u. Ai tua e il sori tūla fono e whaitari ai la o fionga in minsta ba. Ia, no o fionga le konftalai. Fai mai sina o marolonga se isa o mai le fionga minsta. I wha malolo fo i le fionga le li fai pule. Oha. Ma ngai ar wha longo i sianga. Ok. O le memo mua lawa o fionga le whangwhitalai e fi whasa o kere i. Ele se kūlanga sa o wika i le kūlanga e pe o ngasa ungoa le fionga le fai pule i le pakeke kausanga ke ngai. Le o la sa usosoangi a kue i le kelo nga isi mea sa sise mai langa sa ungoanga. O le tūlanga foi le lau sa ungo o soli kula fonga. Ia, ka umai polar kula fonga o soli i le whapaungo le kise. O le tūlanga le au nga whapeo sa kaunga amakamai a novema. Ia, o lawa umanga sisila ia i le a fo i le tanga ruenga o le pūlenga. O na o le tuai mai o le whai ungar kāpenetang mafuai o ngā kuain whakingo. O le kulanga ia, o ke whamarurua kui lau whionga le li whaipule, te vai. Lea lava o ngofongofo, mako ngofongofo, sa usia ai se ia ko whionga. Ai mga kui e kia au se furu lima kausanga. E lua whai upu, ulala ia kui ka ofi. O mera le wei, me le ka ore ko wha. Ko ia mako ngofongofo, mako waku le avangoa se i ka kala me o ko a whinga ngalo. Inga ia mangingo maka upu. Ia le ala u kou laki. Ai anga ukango ngei whai aku ngei. E lei masise o kou e sao se launga. Ia, wha mama mai sau ke ua. O ule o kui o isa makau mwhalakai. Whalor. Ia, tonu e o ngā fwoi tūlai mai min style, sui mamalu.
ia o ngale o tatou fono tatou te whelangolango mai. Na ia ngai pia tatou saunoanga I tūlanga mamalu, ia matūlanga alo ia ona o le uta ua le upule a soli tūla fono. Ia a le vā o le aso mua ngai le aso furutasi. Ia o se tua inga matu ia le tua inga. Me le lau whionga sui mamalu, ia le o nau e malama, wa silfia, ia o upwapea, wha soli tūla fono, e le se upu tau ngō fie, wha fonga le mauta ma le tino. Me lea, ia, le ua manino le tūlanga, ma ua umafoi na sau no e lau sau noanga le fono tangtaruai. Ia, tonu a whawhitai o le ua talia, me ua iel tatou, e tisi o le ua pau ilalo, a o whainga whawai ma whainga malo, ia, pefu whainga malo taruai, whapenga e keimi whakarikari e whai unga mamalu o le kapineta, ia whatu ampain whatino. Me lea, ia, lau whionga le whangwhitalai. Ia, tūlai mai lau whionga le. La ia seanga ngai whalewelawe le saunanga le sui mamalu. Sa nofo foi ma mai tau ia tu manga e tu mutele whalolo ai ono le upu lea solitu lafono. O te manatu la ngai mautato whamamunga. E tauna ve ese tu ngā le upu lea whapea ua solitu lafono le minister whatinongo le melea. O te taofi o le tūlanga na taun whamanino. Ma le si tūlanga. Sa o mai tau le saunanga le minister ilana launga fo I whatau pou. Sa o mai tau umala tau nei na te le miliona nei. Sa o mai tau le. Ia lewa te whaimali tatou fono li. Ia whawhitai. Sa uno ane la ia pari ni konfonto. Ia wal toi o I ole. Good morning Samoa. Te le poloket. Ia po lea le pule la. O ia nei na tu lai whapa. Ele ai se me tupu Samoa whapene. Ia whawhitai lupe matasila. Ua tawhal tō wha e te talia le poloketi. Ia salamola ia. Ia malo ngang whaloalo. Ia o whionga le whangwhitalai. Whawhitai mo le whautuanga, o lewa mai le whautuanga mo le upule so tūla fono. No whanoko fo e nei tū o na manatu Tūlai mai lau whionga. Panga soro tātou whontanga ua nei te rin whau I la vea. Ia e mo le whasaonga saunoanga la whionga le minsta. A toe whaafonga le leia I pokalame ia sa ta ua Good Morning Samoa. E la ia ma se upu whapea. E te le pokalame lea o le. Le ta ua le milion. O le pawal me sa whai sa siring ia. Le vaenga ma le vaenga. Ai me sa le whatinonga. E oe, ai la ia ma se upu whapea. E mātou te le talia I tono mātou I tūmalo. Lau to I te man le stalan mātou komiti. E la ia ma se mea la aso solo I lunga I whinga whawai la ua mai mtanga no. Ia mātou lea nau atu le tūlanga lea. E ma salo le saunoanga la whionga le sui o le to lo sauno. Ia tonu se I tūlai mai e whamanino pa la le uinga so I tūlafon. Ma salo I o le tūsai ma tūlafon o le ale regulator pe al menda le tau anga I e sui. Na o le o te whaalongo atu. E le I o iai. Mera lea, o iai. Ia, o lewa, ia, o whamaru wa tu sui mamaru. O lewa, o mai i whautuanga le upu lea, ia leanga o le upu leo ta o I tono whamamonga tātou palimene. Ia, o ieno le manatu na fua, tauna ave ese le upu lea sol tu la fono. Ia, e wha lau le lei mai lau o whionga sui mamaru. Pe a whai o se whapunga e ono whaingo fie, mtaungo fie, a le la ave ese le upu lea soli tu la fono, saunoanga. Ia, tule mai lau whionga sui mamaru. Oi, ia, on sai mai lama se tule mai le... Ia, whawhitai mo lau noa. No, whionga whawhitalai langa le ua whe no so ia minsta o whatuanga lau ngoe. Le midionga le kaukau. Ko sa oma mako langonga le midionga le whapeo mako keke. E pengo sa oma fue le sui leo whalaka. E le se whai po le whawalwadea. Aki ke ea ngai manguia ko malo. Ar kari o le midionga o se lauma le 5%. O le ala o fionga o lo uso fo ile ko whan makua. O le vai anga e whasalawa o hao le sika ke I rungo le social media. E voi la Good Morning Samoa. E le ai ma se keimi. Ma whai sau kara ngai mea. A kongu ngai singa kalangoa. Ke lei kalangoa whakati. O ke kadia. Se lama 5% lo. O ke de ke o fa lo me sama kau ma falaka. Ale la kawanga I mai amako. E wala be fo
Ada i fai misa. O fa la. Ia malo fastei. Ya, wala el to faya. Mai la ia fai to. Eu fonga fonga fonga. Tu le mai ngau fionga falata. Kai mi o fo i mai o stawa o. Man miska. Kalo. Le mo sina pul no ai sale longa. O le waf. A hunga ko inga ese kam. Ole ma hotel nei, o ma hotel pul no. Moro le o complain ne tina. Ma ko kala ngofo mai. No fio sta. Ngai sa ngo ngai mai ya ma hotel tina. Ale wela hunga ma hotel pul no. Famar ko inga o ai na fa tol ma hotel pul no. Ole ma hotel tina. A o man ka va for ma hotel pul no. Na o fio ngale mista. O te le mam lama pola miliona le tano va ngale. O le lusa na wa fe le tano. E to no miliona. O la ngolo. But for now, I'm Ia. Sa o mana tua o le ua mau fi ngalo sui ma ia te lo ia o le fa nga so pele la unga sui malu mai sam la tai ia ta ma ia ta tu le noi sui malu fa olo salma afio min sa foi de ia pe o papos fa nat o moni a faiere tadia le so tula fon ia pe mane se fa pu nga faiere tu sai mar tula ai mor ona fa tulanga loma le ofisa le pule faton na ala ona fatu le fanga malo le chapipi le ofisa le pule faton ia tu tasi le fetuna inga po le ilo ina o le tau fa tau le tise alo foi la tula fonona e pos e pasa la fa o se tau fo le fato amana ma o mai o fio ai le fa manga le sa patu ora so mo ma le martula fono ia la pen fitera tunu ele sa fa ya to na lela ia fa ftai e uia na le tu sai male martula ia fa tai ola el malu le fa ton sa e na le sina o profiti me sa fa ia ele soinga awa ole a fa le pule fa ton e fa io tilo a ole tilo foi le mamalo consumers e seti le lei le tau tala fea foi fa ya e pe ona i vala na lama tupea le tu sai mare tula ma ole isi ma tie fainga ofisa le ole pule fa ton ia awa nei fa nga se ina ese fainga ma lo tula mai de tai mi tie mare tawor mai tau ei ese fa tai mi ele fainga o le falatu to
Ia winga lana toso la to pa fai la to wala. Ai le yo mai il pan men. E se vai lan matau ti al media. A nei va enga ia ta u tu la fon. E lim to nga wanga. Ia o te fauto ina sui mama Kong Fitalai. ia oi tu la Ia, no me lo fale fifa tulanga o sa no ia ile tulaf. Tu foi ngwe ia pulega. Tulanga fisui ia inga o tau o le tise pe a o ia tulanga foi le a o le siti o sua u ia pe to e tu mai foi la ila luta. O le pulenga ele pule fatonu ele au mai ele pule mai pule fatonu I tau o le tise. E ave ia ile fautuanga le pulenga ke ofo sole le leva pule o. A mai la ia o le fatangana. A le pule fatonu. Nga uma mea nga. E ke le lola pola le si tūlanga o se na le vaenga nga. O le tūlanga ia akong ke o aku e pea kalango aku le whainga o awala. Kilo se kulanga foi le a whangawa o mai I ko a whailo awala. Ne ai. Na ngai lengi awala angi whaipule pan mengi o awala le tunu. E whapenga langa whaasosoro i el mako vai. E yo au o whakingo. O la ulanga vai. Kere pupule e pe sa ngo ia whaipule ia e whaile a wala pe le ai o savaria. Ma koe kiki au o aku lau kumalo. O umalonga o kusanga ngaka maila uasi singa I whalakai o I manono. A leo ke o aku loa. Ai ke e mai lofo. Ia o le kulanga I o kako awala me sile la lea o kalango aku I awala. O le whasolonga ia waku a kulanga peonga waku. Ave al wha mua I vaenga o loo papa au en mamalo le tunu. I te ko isi kulanga e wha muri o priorities leo o laku ai. Pe ko ke a saunoa mai makakalo mai I awala. Po I le awala ngā alue. Ko maldi e muri a kamanga. Al kulanga le wha soro kwe ka ko ngā ruenga. Ia o ngai ngu ufo I lea. E le I wha alonga o se masinge suo se awala e whawhio ai. Kulanga ngā. Ai ke lo le pe ke ngo. Ia lo ka milonga ngā po le si rosu kausanga I. E whako au I se afo I se whalengo se awala po se vai fo. Ai si o kei mio ke karia kuai. Ia ngā ko whaafongo le kulanga wai ka ko ngā ruenga. Mai whalora. ia te lo le ua te le so so ne fionga minister sui mamalu na ino ele talia le fa'awinga luon sanwanga e lo manino ale tulanga le fatu tu sa sanwanga ne sui fai pule ia ta o fu no sa no ni ma lo fo e on tat ya no tat ele fai to ta melea ya esele mama mo fanu na e ngai le tise ya e telefo ya na e me mai tau tu fo ko te contradict la vai o ya sa manga il tulanga o le anga I tulafono melea ya o fautuanga su malu ya se ese si sim tau o ma o tali me fa lo Ele ise nganga e whaatau matau e le fionga minsta. Ia ai au ngā ia mata upu e tau langalanga. Ia manino e fo ima. Pion tano ina. Ia o le ata tiar te leo. Tau sanga nawa e nai lau fionga minsta. Ia o se taimi foi mo se feiro inga. Ia whama mlama tidi nisio. O tau sanga nitu malo. Ia mana I tua lalo o montu inatu. Ono se ane lea il minstao. Whapo tonga tu. Ia
Toi e 2 minuta sui. Wa whao umarwa nga de whao I la vea lo te. Ai a tonu e. Lau whionga whonga whitalai. Whātua te la fo te whao popo. This is for 5 minutes. Ia, whaalonga fo iei po lea se. Mai a o iei. Ina ia mawhai o Natalia tuai. Ma le whao lava whawhtai. No, whionga whonga whitalai o whaalua ina lafa. Ia, e whaalua ia, whai koe lunga I whai unga. Lea, whaua o sui to lau sau nanga to 2 minuta. A tonu se taimi. Tasi ngatua. Fai tato ta na pa ngawa o le fonta. Aya ta fa na yung insta. Ta es masus ele ole alwenga le malo a fai fo na tu la fono. Ma sai fo le mana tu sa tau na mai neile. I tato fono le parmen. E fa so tuli e tua pe a faiwa. Ina wa mai a nao na fai se ilo ilonga au iri. Ia pe sa o le whainga malo fo tu lai mai nei. Ele ai se benefitio re. O le na foi teila se a mol silfia. Ai le si fia le international deadline foi le mai oi fare a lupo oi. Ile tula tamatang. Sa tau ua sa moa le tonu e muli wa aina wa sifi o le tulangi le na tu mau pe ale tau ua o sa moa le tonu e mua wa ai le oso ai o le la ya au le la wa fisu ya ine ya mua wa ai ta le la ya ese le tonu la mua wa ai le la ya le telefoi o benefit o le daylight saving. A sata manatua. Ia, se whanga solo nei tau sanga. Ia, whai. Ia, ona tuu lea o laua. Whaila. Lea, lea. Ia, tasi whana whainga e whai e le tusai maritu la fon. Ia. Whionga e. Sa nofo lava ma whātaritari po whea ngā iei. Ia e taritonu. Ia, o tasi la lea tanga teile o mālamla maritu la fono daylight saving. Ia fie le sui. So se teimi e o ai daylight savings. E te tau na mai e le saini le ao mālo. E whaatino le daylight saving. Tasi le tausanga na whaatino ai. Nā o teimi na amatai. Ai o teimi lava e sui e teimi. Ele e iai ma se wha maunianga a le ao malo I le suinga teimi. O le vala na soru tu la fono le whainga o le tu la fono lea. A sa wha pese Italia tu e le teimi e Italia tu ai. Ia e le nei te o tu uloa wha pea. Ia naru se sea ia la I o tatou mtau. Ia ai o wha mamanga ngā lau whionga le pongo talai. O le vala na soru tu la fono I le suinga o le teimi. Ia o le ala ua saini nei le on malo e toi aur suir tem ai fatu mau e per temi nei ia ma le falo lava lau fionga fa tai mo le no te lo le omni no mai sui mamalu ia te tonu fo le sa tato tal noi no fo tato fono te ruai ia mele ia o le wa mai alo temi ia fai mai lo sa nanga tot pera no fai me lo sa nanga e lo fatu lo tapenanga fa tai lo fionga de fon fitalai le fuse manatu e fa tau matau le fionga minsta au na wa batu se tu alalo ma se langona vai o ne foi tu malo o le tele yo nai me ia pe tai wa fa o mo lo tai me lau fa wi la veren tu lai mai ai fa mulia tu ia se fa matalanga ide il minsta leo ma fainga parota ua
tūlanga o tūlai mai le mo meo whala au whasaina. O lea ua o i lunga i le i tangata whainga ruenga maulu lunga o le malo o a fia i so tūla whono nei. A o le pesidia o leo te nofo ma pesidia. O whala au whasaina i leo ni mea taungo o fie. O lona winga ngā o tangata tau aloa ma tangata mau mea. O le whao ngā ina whala au nei. Pe o tasi nā o ngā o le skena lea sa tūturi atu. Ina ia mawhai o na maua i vaenga ia. Ma lota mana tua a vea uma pulesiri o le wharapuktonga o le IPC. Sa o ambata mea ere. Tau langa i le malo. Ua te tau na whaise tūla whono le malo. E testu mai rau whainga ruenga le malo. A mata mai ai lunga i le kapeneta whaasoro mai i ulo whaururunga mtanga ruenga. Testu ma rau whainga ruenga le malo. Awa o le ai ei le masalo mianga i le tūlanga le o tele o whalavelave. E o foi le mtanga luenga mal fa tonga ri PC na foi vai tau. Tele yo fa lave tula mai. Ai fai se tula fono a mata mea tato. Testu matato. O tato o le fa urulunga o le tunu. E va ai mai uma le tunu i ai tato. Ai pe o lesi na fa tupu manatu. A fa pe o le le tula fono. Ya ona tasi ale si mafu anga na tau tuai e ona vava ai media. Ya ole ai ata tau tangata. Ai pai foi ole ai tau tangata. Ai tau na sila to al fainga malo. Ya ida fianga ole atu nu tu la fono nei. Pe tasi na me na fa matong ya fa pena. Ya ai tau ora sila to ai. Ya ole fainga malo tu la mai nei. O le isi vaenga e fio e se tala sa uta ua lau launga whatau poule i amendments fo i e po le suinga o tula fono whainga palota. Lea sa watoe le tua lalo. E wha se ese ia whaife au. Mai le process lea e saini pepa nei e wha maunia o whainga palota. Lan mele utupu nei tato whainga pāro tare, titi ren futa umatu nei. Ua, wa aia mare whanau noa. Wa le amana ia e whamasinonga, le mōri mau e whaife au. Ai tasi lea mōri mau tā ua tele. O lea tau te whaonga ina whaife au e saini pepa tau aloa al malo. Lau whionga e whungwhitarai. Ya, tu lai mai lo fio ngal mista le ta ua. Eu ia le au le mista o sino. Ai e vol tu la funo ile la mana ia ole. Ile va o pan mene ma le fam sino. E vol fia ya tu langa va pe. Ole fa unga le fam sino le na fai. Na fa vai lunga mau ano fa fonga i fam sino. Fo la la tato le fia fa pe ole talia le por fia. Eu fia vo ile le tua, pena tu vol fa pena. Ai la fa pe mai afa pe fia o tau fam sinonga talia na mau ele sa ola tulanga nai tulanga to fam sinonga tula fono to fam sinonga sen fa sa tun tau puna Salo mal sui ole le o sa no manino lava le finga minsta au tato tu ina fam sinonga ole talia le mon mau le fia ole ai e fa lango fam sinonga i mau anoa mo si fia sui malu ia fa mai lo sa no mo temi Taira fionga i minsta mo le tari malama. Le ai o te le o fesiringia le whamasinonga ma ngā ruenga whamasinonga. O le mele awa tō le tua lalo. Le anga o le o tātou tu ua whaife au i tono le proseso o tātou pālota. Ai ana le tu ua i tātou whaife au i tono le tūla fono. E le a fia fwot whaife au i o le whamasinonga. Peo se tua lalo na lena watu. Ia ai o nai motu ngā awhai a watu. Ya, apa ibu ye? Melabai, fia fa mamala malau fia ngal fong fitalai. Ya, sei tu mai lau fio ngal mista ta ang familia tu sui. O le fesiri la le sui mamalu.
o ai na tu ua fai fe au tono le tulafono. O le sili na. O le tau fai atu ne tu e teu teu tulafono o na ia aua na ia fai na tu langa i sao no le sui. A sili na po o ai na tu ua fai fe au tono le teu teu le tulafono. Sili fo ia... Ia, o te manatu o leo ia wa sa au si fo sa no anga sui mamalu. Ia o te tonu fo ia nei e fo lo tatou no le ia ai masa sa helu penga. Fau tuanga ia mo fo ia ia o leo ta ua suafo fai fe au ma ia tatou ma fo se si tu melea ia sui mamalu ia Aftai, bela fa umat. ia fa mo mai. Fa umat tu le. Au ye pe in min stau fa nga palot. E o fionga fun fitalai. Ia se tu le melo fionga palmia. E mai tawina pe le ano mai e sui le. Ile na foi le. Tu atu le fatonunga fa mai na saunanga. E le ia le tatou wa mana i o na foi. Stu alalo le mo sui o le palmen. Masalo lau fionga sui mamalu se o lo wolo fakua. Ia ua kaunga faisa fai unga. Ia e fa mai loa lau sauno. Awangi koe si lia kusesi fa mai loa lau sauno. Aftai, lela fa mo ia tu le. La unga nei foi tu malo. E pa wasi mele na tau avatu de a fionga min staffa umailo. Sata look forward e usul tato fonon nei. Ia wai ma masui ta mai tai foi e to lua lewa fa sol muri tua. Ia au idea. Ia la kile se o sui muvan. O sui ta mai tai o fai unga fon ftalai e le se fai unga min sta. Ia o mai ale ia nela wa uma le atu. Ia, whafkai. Mo le atu whaftai tele, la wa fionga fon fetalai, ia mo le avano nei foi tu malo, ia watu foi malo i puenga, le ngata i la wa fionga fon fetalai, ia e whapela foi lai tuon mautai de, na fionga i re, tamai tai paan mia, ia ma le pa ia maua lunga o le, ka peneta. O le a foi sau tau whafonga i, se la fonga wa le tau tamari, pe pa o papa, ia e al manatu e vaatele na manatu mawalunga ia ele te tau na motu tua se manatu o manatu e tau na avatu e fau sia iro tatou sa ne foi paia inga ia anga lele tua i lau fionga ere fong fetalai mawala to fa mawalo marosi tino ia warfenga ia male fa foina ole sa ro tatou tunu ia fa pe foi da fionga ere tamai tai pa mia mare pa ia ka peneta ia mawala to fa ia warfenga ia ma tiute ma to finga fainta ia lo fangia foi ere tua nei tua malu ile apulo to fanga ere fionga tai tai ia lo fangia ere tua vave se aso e to fa foi a to lo na maros e ta to fe ro i se aso i luma ia fa pe foi nei tua malu sunga di fai pule ia moso mato maros ia e au nai luta to tunu ia fa ftai mo la vanoa manuele afiaf alo ia malo sa no fa ftai o mesio lewa o mai le sa no ngal su mamalu ma le fa lo mai ia onatu lunga ia meselava o no te inga o le tu malo ia mo wala ngā ruang whaatino le fionga palmia man kapineta, ia, pawhitai, au ngā foi le whaaturai mai le fionga palmia, o le amana ia o tātou mafoa ina ia whapenau tātou ngā rui whaatasi. Ia o tātou foi ia ua umana, whai tātou launga whaatau pou, ia sa te lea teimi mua, teimi nei, e limiti tātou saunuanga, e iei te tonu mwhau ila vere, tosu fumi note, ia au le manatu tu lava ma le alofa atu. Ia le tu ava no tu ai tato nga lu fatasi a to sila mai sui matutua o mai an sa so no ia lo la vai tu langa mamalu ma tu langa masani ia awal tato nga luenga tato te felang longa mai ia au to lava sui mamalu la fo tu ia le fa mo no fo tato nga lu fatasi manu ia tato nga luenga
Mera ia tu lai mai se sui mo tato ngaruang. Ia o leo mai tau atu le pe a fo mai le sa o va o fonti. Ia o lava no leo sui man. Daddy. Lau fionga le. Fong whakalai. Lau fionga foi le fonga le fono. E kule aku le awa ma le wharoalo. Ea. Ke whalia foi sila ngona ma. Mō kunga mangaku. Ia ua foi le. Wha moe moe le palmengi. Tako lea ua. Ua ngai le kaua swasu. O le ngai aso. E foi ua. Fokupulu le kangalomu kua. Ua foi whaiwa le palmengi. E le se la le saa. O le ngai sui isfongo. Ok. Moai alofa ma whakaalofak. Pai a maulunga le. Whangausu le tunu. Ele fio lau fionga le. Mai kai parimia, lau fionga le sa whapiko. Ia e whapea foi lau fionga le. Sui parimia, lau fionga le sa ali. O wharovak foi ma whakanofak. Pai a maulunga le. Ainga ka pengeka. Ia kou fionga i minska. E whape foi au kou minska lang lango. Akalo foi mo whalofa aku. Ia, pionga le sui kai kai. Foi ka kou le whakasi male, kai kai o le. Nei voi vai whau whai o ngo. Nis foi o mafuanga o. Si le fia le mauka. Ia e o whalofa aku whakalofa aku. Ia whape foi ia. Sui mamaruma, sui filifilia o i kumalo kai gas. Ia u kako poko, ia wad fonga usu, ia le fonga kau amaka foi ale, palmengi o Samoa. Au foi mwhakalo whak, pe i maulunga o whalulunga mka ngaruenga le malo, foi pisingisi ma, pulang kumaoki. Ia, me foi le, whakalo fai le, fai le kusi. Sui whalau kusi o le whono, mai se foi o lau ngā lue, ia, wale, whongkanga le palmengi, ia, i lea mai kau, i lea kaimi. Ok, whapea kwai foi, ia, pai au Samoa, ia, ngako lea kauko ia, whalau pongoponga le kausoanga. Kongo leo wa mai o ngā whola, whola le lei, au mo whonga pai paiunga. Maluia le koe ei sa maku kalangoa. Ai, te foi si au kou malo, lo au fonki. Ia, karikong. Ia lo kou maulunga foi le ang le leo le kua. Ia, mai lava yonga kupu monga e. Ia se o lava lor ka kou malo. Te foi. Ia, ia le au whi ngā ruenga. O suli ma feo i o le la au ngā whawā. Ia wār ngā ruenga wholofora le kua. Ia alo whapengā o ngā whikai kunga o kākoi kumalo. Ia au ke whapea kuai. Ia munguia re kausanga whau. E lau kou maru karikong. Ia o leo wa. Kākoi ei whoi ngā luenga kau amaka le palmengi. Ia lea e whamunguia kuai kausanga whau. Ia i lea o ao Samoa. Lau whionga le. Whionga whakalai e kule aku male. Hava male hanga wharoalo le fo e whalalangu kulanga ia. E pe hunga ia. Ngā kausangu ko ngā ia mā kulau whakau pou. Aku foi e le koe o foi eisai. Lau ngā le. Wa e kasi o Samoa. La kau mwhai foi e kuli ala pou. Ia karuai ia ngor kai meo kioki. Wa pele ia lau amaka mai le. Mingskao. Sio manga. O kalikongo leo ia ngisi o fuafanga alu mamau.
Al mkanga luenga ua lava le puipuia o le ngaka i fale o le kākou kungu. Ia, e wakul wha malo i la wafionga le Minska, pa pe foi le whaurulunga e meisi al mkanga luenga i le whaingofie. Langa leisi lea mkanga luenga e mkaka ua kele le kākou kungu. Ia, ngā wha mangaku lava, o lai whafonga mai si au kumalo, ia kele ngiso ainga, o pumongi wa whai ala kou kaumawhukanga, ia aonga sua kuku e kai, ia ufake ia wa o so whai la kou ngai suasami. Ia li mere ala ufiongare, e mingiska, ia elem whai o ngakia, lai whafonga mai lau kumalo, lea lava o kia ngai kua la kou lava lea kala, mau, sa leo pea i le fongo usua lea kungu. Pe fai, a lea fori kai me fai ai. A lea lava mako ki whaalongolongo aku. Ia, momori pea le kualalo. Kari kongu foi o lea sa o aku i lau ofisa. Koi momori aku mare sikusi. Ia o aku mare pizza. Ia fai ka whasoa. Ia, merea. Ia, lau fionga ni miniska. Ia kari kongu. Ia, ole ai kalia i. I lau alofa ma lau anga lei foi singei kumalo, le kumalo foi ngei o whangaloa. Ia wai sila fia de lei. E foi sa anga rua, e mga anga rua ngalea, sa e ka milo milo, kere foi o keimi sa e kalungo mai mai whaso mai. Ia, hau ka kokoa. Wa foi o ngusai le o onga le suasan. Ia, pekai, ia lewa e kulai mai. Ia, lau whaalo alo lea whaafkai kere. Ia ngau se e mai lea le mingiska aonga. Ia le kauseru aku. Kali kongu foi o lau fionga, ia o le foi sa whengai ma le ngaruenga whai aonga, ia ua e sile fia foi kulanga, i le mga o mia kere, ia o kulanga i whai aonga, o le kumalo leo whangaloa, pei whenga o kalungo aku, ua mai a whakapenga kulanga i whai aonga, ua makuale le ia, mulinga foi le maokal palimengi, i whai aonga lo kumalo, o lo iai foi ia whai aonga, ale meo lo kulai mai. E le isi aonga, ngare ko o lua whai aonga. E e isi aonga, e ko se lau mare varu ka maiki, e ko a kolu whai aonga. Ma so a koa lava le, price giving a aonga kulanga rua e whalo kumalo, o a wai. Ale ngau ka inga le sa au kong whai eik. Langa sa o aonga fo i whangaloa. Ia ai le isi kes, sa au whamakala fo i ka maiki kulanga ia. O le fala, ai peke whaapi o whaapea. A kusi lo le peng. Ia lea laua, mo le mawinga ngei vai kau, o le koe ai se whaapea. Ia laua kusi sao ai lungo la ko kesi ma foa, ia wale ka penga. Ia e peo ngai. Vaenga ia laua fionga le minska aonga, ia se e sila silang ia malo olof. Nga ku fo ia avongo se, aso ngei vai aso, ia keo fo kuma se ka pizza, ia me wes ka akala. Ia kulanga fo ia ya onga ma ko kumalo dia ngo se mai le minska le leo o pai ma sangia ya malu falkele e o malu foi falai o le winga le kalangoa o le ngalu o le kasinge im ka ngalu nga siri foi lo ka u akere ka ko ma foi ya malu le ka ngalu nga i whaki ngongo na ko ngaruenga. Kari kongo la whapenga ngā sanga le musa moa. O, le kumalo leo whangaloa. E umaro le kiwi. E makamaka le kumu le maunga. Kulo. O longa winga. Le kere lo la kou kaimi. O lae makamaka mo mori mau mai a kou saunganga. Po kalame le kiwi. Man po kalame le kiwi. Le la kou ke mauai. Ia kulanga e peong whalia, le whaala au lea o le aisa, o le maruanga, ia e meise kulanga i lau malosi. E koa koru lo ma kua mariko inga koa kasi o ku malo, whaasoa mai e kia umau, whaaleo le parimengi, lea se whainga, wala longa le papoli, wala longa le papoli, whafua sea, whai kau la kou yaso kua ngai.
La ko soifua ua faikau le iwa lua iwa kasi iwa kotu. Au ngai vai kau. Wa ke le swinga o la ko whalongo mal mai. Al me lea la ufionga le. Minska o leo. Mai se foi o le. Whaurulunga mal mkanga ruenga. E le whainga o fieu ko whaiva. O ko whaiva foi. Yo whaiva lava e la makia. Pa foi sia. Langa o ko whaiva ko kio e manuai le kungu. O le saonga le mua sa moa mo mkangaka. O le yo ko au. Ia nganga wakole. Bakul wha malo. Bakul wha malo i. Mai kausanga upo ngai. Ia. Ele ulfale mai mok. Yo ki fie lava e. Ave la wha malo i kere o leo singia. Malo lau ko ngā ruenga. Ele feo ngisio. O ngai maru al malo. Wa whainga lava. Inga o loko ngau kainga. Inga ia saonga le mūru kā ko kungu. Kai kong foi ia. Ele o muka lava le ngā lulue, whakasi o lau fionga, ma le kanga ruenga. Ia nganga baku peo kua lalo, inga ia si ikia pea. Si ikia pea le au nganga wha leo. Ia inga ia maua le, se sa moa sa o ngale mū. A ngā ruenga uma o lau whakinga o lau mai kawinga fo. Ia lea sa mo le mawinga, ia sa fia. Ia ia il mangak. Ia le fo o mou kala isawai, pa penga fo po kikianga i whaala mela aiki. Ia o le kere lava o le. Kirisi masi mal kausanga fou. Le lava sa solongo le me uma. Ia ma fo mai. Ia onga ngā ruenga, ngā ruenga, bele. Wa kwali wha maroi lau whianga minska. Me se fo le wha rulunga mal ngā ruenga. Ia onga o se mai lea le. Minska o soi fua maroroinga. Ia lewa. Ma ua leo foi mai la wa sisinga i. Leo kumalo. Ia o mo fo ka funga ima. Ia le ai lava so ma san salo. Paulava de me leo lo que faia. O que calo i leao. Calo el po. Se kaimi. Ia o ko mai leo lo wanga lei. Ke fa kingo i foia. Se mangaonga ia wa se fale mai. Io le ngai foi kumalo nga peonga. Au ko silfia sa ula ngo foi. Nga ka usanga u kongai. Ia fa ilo uma kulanga uma. Ia mama fuanga. Ia ai fa leo foi fa malo i lau fionga le minska. A pe foi fa concilio le. Ka ngaruenga soi fua malo roinga male au fa ngaruenga. O karikongo o le malo lau ko ngaruenga e meise lau ko kuku ai. Ia wale pui puinga o le kako waka ngu. Maka i kuinga foi o le. Penga soloa i o. O le ako ngu le angai mai Samoa. Ia o le alava e ngafa malo ko ngaruenga. Ma lo fa afkai e foi nga ingisio vai nga laik ya le ka ke maua muriangi kai ko kasi e maua le fa mai ya le marupea e me se lo ko lo kele e puinga ya ka ko ya lo nga le pele kua ma kia lo ko soi fua wa o ko lava le piko luma ya o ma ko le muria kua lo ko winga a mai o ko ya wa fa inga ko foi ma ko kua. Ya pika ia le lava e le sesi o la ko mkanga ruenga wa fainga el fa kai kere le ku mal ka ko kalo fai fa kas foi lea ia le si vaenga lo fio vinska ia se ko si sirang ia ta ko si ti scan lea la skula nga ye karikong ke le foi ka uai por ka ko ku me se lava ila ko ia o longa mia ia kong fikinga. Ko mai le minska ki ngam ka mai kai. Kali kongo lo singa le. Fionga le minska ki ngam ka mai kai. Ia e foi nga ia kungalunga laik ia ai whainga ia ole soi fua maleola. Kong fai foi se mere lei, ia e foi fa penga, ia ele fa vai ai le. Leo la kong fai ma leo la sai di malo, ia wale leo le kumalo. Au fionga le swimming ska ki ngam ka mai kai. Leo wa pa ka ko mai ka ia la wan ka ko lua sa la wafi. Mele ka ba ko se ku lalo. Ani ngai kumalo. O kilo le ma ko kumalo e fai si male ali. O ngai maunga
Ke me se foi o le kula kalisan. Ke kikilo ai kulanga o le pa mo lua sala wa fedea. O ngā leo whapea mai e ese le ko a fiko ki ngā, fiku ia ali. Ai kai whongo le whaipule. Ai eila malesi vaenga e ko kolu. Whapea whaongainga le ofisa. Ia o le kua lalo ari ngei ku malola o whionga le swimming ska. E fwoi le malo. O au o se whaipisingis. Chochis pizza whatever. Lua sui kolu kusanga. Whaku. Kai minga sui ai awala. Whaku ai le cover rentals. O wakua whakai kainga lea. O le komiki lea al mako i kumalo. O la wia uma. A le pei e whalonglongo aku. Ia mama ua fwoi. E pei fōlinga mai eise vai ngā kupi. Le la ko ese mai di sele. Lua se lau wafi. Le la ko kongi ei ia. Vai ngane ko kon. O lau ka kalu. A me le whapawhala i ngā koko. Au mai a koa le lua se lau wafi. Whao ngā a koa mo mga onga o loku mano. Ia a fia u mai ka ngaka. Yoi. A lele ko asfuru lima ia. O la wia. O la wia o lau kualalo. A wa a whape lua se lau wafi. As whakaikainga a ame le malus furu wafi. E ka kongeri ko koru lea. Ngā le se lau lua se furu le la whaonga. A o le ko a se furu lima lea. O ngi ka ngaka ma kua iei ko mai sese. O ka mali i whaukupu mai o le kungu o ki ngā ma whalikua. Lai a fio ma pa au le kumano. La kou kei ro le o ngangau ka inga o lok sui. Ma le kua lalo ni kumano. Ko e alu ai fua lea se lingi le bai. Ko e au mai uma le se lau, le lua se lau. Wha ngā rola ia le kongo le kumalo. Ia fio anga kai kasi. Ia, se kua lalo e. La whaku i lau fio ngā le swimming ska. Ia a ngā e lava i ngā le. Le uka an whai mele lei. O se e mai lea le. Ming ska o whakoanga ma. Pai ngā whaiva. Ia lea wa. Mai kawinga. Ia o lea wa. Whakao ko ngisi o fuafuanga. Aru mamau. Ia wa ngā solonga le. Ka ngā ruenga. Ia wa se lungai mungia o kako. Ngumale. Au whai whakoanga. Sa au maka i le. Kausang kaluai. I le whakingonga o le mea leo le kalomua. O ngofo au whapea. O whangaloa e wha le ai le. Le kalo. E moa le kalo le mako kumano. Ei, o longa lau ele le se, lau ele o ngō. Whaing whakoanga kele mo au inga ki whafo. O mga whaulo le mea leo le awa. Pa ngai a pe a whai se awa mua. I lo u kumano. Awa mua. Pe wha pe a whangaloa awa mua. Awa mua humele kasi whangaloa. Au wā o le ele a o le susu, o le awa. Leisi, kānasanga i lau whionga le mingiska. O le, e lua ka maa ainga o sio kumano, o leo mea kaurima, ma le awa. O le mele wakula i mai whawhikauri lewa i leisi sio kākou e kio. Lewa wha le kongu mai whafo. Ma o le mwhaifo inga au ngāko ia ke leo mea kaurima. E mise fo yo ngai mako se mako kumalo ia piresa ngai mai ia pia saul kurisi ia ngolola ia le markele ole kama ainga me kaulima mai kumalo ka la ka lo la fio ngal ska pire ye yo fainga ngai ponges pa kai kai nga kasi pueva ia kasi kala se ka ngai ai fo se kumalo la na ko nga ka lo life fa fo mai lo kumalo ia lea ua whakingo lo ko ngā. Pe mō se ka i ka la, se ka o mea whaua kupui, ke leo, whangau kalavou. Ua wha moe ale mea lea. Ma lo, ngai kou ke ngofo i whafo, sua susu ma le met. Au whafo, wale eise sua susu wale se met. O te vai rupeina saunuanga sui wa malu. Ia, no leo tonu teimi mo tātou malo longa.
Ia o le atu e whaawau lau saunoanga pe a tatu te liu mai tatu malolonga. O te whasisila atu o le a whatati ese tau manga funa wau whaitula fono mo le malolonga e mai. Le la tu. O le tausenga puipuinga I tonu le whame, ai a whai o tinga ina. Vave vile le numero vili fua, ia tautua nā, awane e sau I se pasi, o se tā vale lau pāsese, ina me ia whia ni se tangata. Kung alam ko na nagagawin mo sa akin to, kung alam ko na nagagawin... Sorry, ça c'est qui parle pour la meu TV. TV Oh. O Marques Paulo. Hello? Kung siya ke tapang magkami ko, lo Marques Paulo. Okay, Seki. Dela senda. Ua mawhai nei ona e whaongaina le EPC Samoa App, e matai tuai le letisi o lo o whaongaina I lo maota, ma tului ai fo I le pāleni o lau mita e letisi. Mo le tului na lao lau pāleni e whaongaina ai le EPC Samoa App, tā mo I totonu le au whaingo le seleni o o le tupe, ua e finangalo I ai. Fili la I o le au nanga o lo o e whaongaina, mo lau pāleni tului. Ona o omi loa leo le top-up mo lau whaataunga. O le alafo atu I lau telefoni whiawea ai le whiau whaalilo, mo le whaamautu ina mai o le pāleni tului, mo lau mita e le tise. Lesi tala nei loi le tātou au nanga le nei EPC Samoa App, e whaawhaingo fia I le whaongaina o lau e le tise I lo maota. Wala au mai nei loa mo nisi whaamtalanga le numero 055 o le 055 tasiwha. Smart Power, EPC, malo sianga whaeletise, mo le atunuu. Plants are the basis for life on Earth, providing the food we eat and the oxygen we breathe. The trade of plants and plant products is also the main source of income for many countries that depend on agriculture. However, with the increase in international travel and trade, plant pests and diseases can quickly spread around the world, causing great damage to native plants, agriculture production, and the environment. In protecting Samoa's plant health from exotic pests and diseases, all plants and plant products
intended for import must comply with import permit requirements and certification from the exporting country. Failure to meet these requirements may lead to items being seized or destroyed. Working together to protect our plants means protecting life. Is here. Smart Power. EPC, power for the nation. I am a customer. I am a customer Of Samoa Water Authority. of Samoa Water Authority. I was so frustrated at having to pay So much for water. until I was told about leaks. A hole the size of the tip of a screw can leak up to 3.5 liters in a minute. That's 210 liters in an hour, 5,040 liters per day, 156,240 liters for a month of 31 days. That equates to 156 cubic meters wasted on leaks that cost 305 tala, excluding what you are paying for the water you are using. I was paying 305 tala for my neglect in fixing leaks around my home. I have since fixed these leaks and now paying only for the water use, saving money that I can spend on my family. Fix the leakages for generations to come. Water is life. O le whaangaina o le ipu ai o se awala e mawhai o na fuafua le le iai lau mea tau mawha. Mai vaenga e tonu o mea ai ia awha le ipu i fuala au aina o le isi vaenga o mea ai whatok tino.
Ma le maenga mui o mea ai ano po mea ai masoa. E fuana te le o le ipu ai le malo se mo mia ma whaonga ai nei le kino ia so taitani. Ia whaonga le ipu ai le kiti mo tamaiti ma matua tausi. A o le ipu ke o lolo mo tangata matutua talabou o tangata e ngaru e malosi. Fua le leila o tau mawha mo oe maro ainga. Talofa lava. We are Fanali Zumba instructors. E tāua si tia lo soifua maroloina e ala I le siva whamarostina. I'm Charity Asora. Here at Bank South Pacific, we serve over 600 customers a day. Salapalava, Oahu Gloria Tawai. Leo to sila mai lau market. Mato te wheloa I lava matangata ia so uma. Te fia whailoa atu. Wa uma wana whailo tuilo na lua ko ritis fu maleiva. E pui e iau, pui lo a inga, e pui e tangata lau tele. To protect myself, my family, and the people of Samoa that we serve. We are fully vaccinated to protect ourselves and to protect our families and all Samoans who are joining Fanali Zumba every day. Whaamole, whailo tui pui. Do it for Samoa. Do it for Samoa. The Office of the Regulator. Our mission is to facilitate and promote the best interests of customers through competition and effective regulation. We ensure that ICT, broadcasting, postal, and electricity services benefit all of Samoa. We guarantee that customers' rights for any of the services offered under our legislation are protected. We facilitate and mediate in disputes resolutions guided by our role as defined by legislation. As a regulator, we manage and monitor the radio spectrum and telephone numbering, enabling efficient allocation and use of wireless and wired communications. We are responsible for the type approval of ICT equipment and facilitating of universal access services in ICT. We issue service licenses for the regulated sectors. We set tariffs for the different services, conduct public consultation, and ensure compliance of these tariffs. We help with the fight to eliminate sexual abuse material by working with service providers and law enforcement agencies in blocking child indecent material on the internet. At the Office of the Regulator, we pride ourselves on independence and integrity and seek to work in a fair, open, and transparent manner. We are the Office of the Regulator. Our mission is to facilitate and promote the best interests of customers through competition and effective regulation. We ensure that ICT, broadcasting, postal, and electricity services benefit all of Samoa. We guarantee that customers' rights for any of the services offered under our legislation are protected. We facilitate and mediate in disputes resolutions guided by our role as defined by legislation. As a regulator, we manage and monitor the radio spectrum and telephone numbering, enabling efficient allocation and use of wireless and wired communications. We are responsible for the type approval of ICT equipment and facilitating of universal access services in ICT. We issue service licenses for the regulated sectors. We set tariffs for the services, conduct public consultation, and ensure compliance of these tariffs. We help with the fight to eliminate sexual abuse material by working with service providers and law enforcement agencies in blocking child indecent material on the internet. At the Office of the Regulator, we pride ourselves on independence and integrity and seek to work in a fair, open, and transparent manner. Samoans are embracing the many advantages cyberspace offers, and our economy and quality of life are better for it. However, as we enjoy its benefits, we also recognize that it threatens us in a variety of ways. Everything around us is connected digitally. What you see may not always be true. Who you think you know may not always be who they appear to be.
The question is, are you safe online? Every day you may come across unknown attempts to jeopardize your data, your devices, and your personal identity. Sometimes a casual peek is really snooping. Sometimes sharing information too often may result in critical private data being made public. Sometimes a lucky find can lead to bad luck. Even visiting a website can lead to unnecessary sites. Today, cybercrime causes huge problems for society, personally, financially, and even matters of national security. To avoid getting these threats, use strong passwords. Think before you click, post, and type. Make secure choices. Protect your computers. Protect your devices. Browse wisely. Protect ourselves. Be cyber safe. When it comes to hiking in Samoa, many people are familiar with the Robert Louis Stevenson Trail. However, today we're going to try a little something different. So since our borders have been closed, I've had a lot of our local clientele come to visit us and take a tour. From their experiences, they've never experienced riding through the bush and through our plantations on one of these four-wheeled beasts. This may be one of the best scenic spots in Samoa. Not only is it a great spot to see a beautiful sunset, but if you're lucky enough to be here from September to October, there's a good chance you're going to see the humpback whales as they migrate from Antarctica. A new way to experience Samoa. So what are you waiting for? Try something different and come and join us on a tour. Try something different. So what are you waiting for? Come out to the coastal walk and try something different. When it comes to hiking in Samoa, many people are familiar with the Robert Louis Stevenson Trail. However, today we're going to try a little something different. So since our borders have been closed, I've had a lot of our local clientele come to visit us and take a tour. From their experiences, they've never experienced riding through the bush and through our plantations on one of these four-wheeled beasts. This may be one of the best scenic spots in Samoa. Not only is it a great spot to see a beautiful sunset, but if you're lucky enough to be here from September to October, there's a good chance you're going to see the humpback whales as they migrate from Antarctica. A new way to experience Samoa. So what are you waiting for? Try something different and come and join us on a tour. Try something different. So what are you waiting for? Come out to the coastal walk and try something different.
Samoa, island of melody. There I met my first love, and there she's waiting for me, calling me back to my dreamland, near the tropical skies. I must return to Samoa, return to paradise. I must return to Samoa, return to paradise. Here I go, feel better now, feel better now. Here I go, it's better now, feel better now. Do you remember when we fell under? Did you expect me to reason with thunder? I still remember when time was frozen. What seemed forever was just Wa'alau biloa, pui-pui, malango-lango le wha'asusuina o pepe a tina. Samoans are embracing the many advantages cyberspace offers, and our economy and quality of life are better for it. However, as we enjoy its benefits, we also recognize that it threatens us in a variety of ways. Everything around us is connected digitally. What you see may not always be true. Who you think you know may not always be who they appear to be. The question is, are you safe online? Every day you may come across unknown attempts to jeopardize your data, your devices, and your personal identity. Sometimes a casual peek is really snooping. Sometimes sharing information too often may result in critical private data being made public. Sometimes a lucky find can lead to bad luck. Even visiting a website can lead to unnecessary sites. Today, cybercrime causes huge problems for society, personally, financially, and even matters of national security. To avoid getting these threats, use strong passwords. Think before you click, post, and type. Make secure choices. Protect your computers. Protect your devices. Browse wisely. Protect ourselves. Be cyber safe. O le whaongaina o le ipu ai o se awala e mawhai o na fuafua le le iai lau mea tau mawha. Mai vaenga e tolu o mea ai, ia afa le ipu i fuala au aina. O le isi vaenga o mea ai whātoru tino. Ma le vaenga mui mui o mea ai ano po mea ai māsoa. E fuala te le o le ipu ai le malo se mo mia ma whaongaina e le tino yaso taitani. Ia whaongaina ipu ai le kiti mo tamaiti ma mātua tausi. A o le ipu ke o lolo mo tangata mātutua talabou o tangata e ngaru e malosi. Fua le leila o tau mawha mo oe maro ainga. Nau sungar fo mai. Si ulu kakale ya. Ai whakikino a ngana le polo kale. E ke lor fora a kui fulia sama-sama unu. Ka mga ui oi e vaveanga ke alo ma. Ha, ke ai fu mele a alo lo fai.
Tina, sei fai mo mone tasi aki. Ona iloele se fala tala fia ngai mo lo ngase Si kusi ame ngalo fala ui fa mo no. Tina, sila fia foi. Ole se onga fa onga se se fala au tu ye tala fia ngai mo lo ngase. Ole anga via le matulanga i poto ile siama e te atu yona ona. A fa au wa ile tulanga le. Ole a o sa mo e se tulanga i fenga tai ona tonga fitia ma ngase ese. Era kola. Samoai, ua whaititia lea ngā whala au tui e tape ai siama, ona ole le wha o ngā tatau. Whaato a wha o ngā lava whala au tui, pe a whai ua whaatonu i nā tole fo mai. Inu, ia mae ale leile inu manga whala au tui ua whaatonu i nā le fo mai. Tu sa lava pe ua e whalongo atu wa e malosi. Wha o ngā male tatau vai la au ma whala au tui. Whaanga male whautauta, male alofa. Whaanga with love. Heads up! Mom! Lelo mo ikakaki ay nga PCE! Mo tay ala ole fengela mi ole a. Wai mam la mala fia ngolo me ngai fen makukonga kong pasa. Ole tong, o se la au fa pito e ole no fuanga mai sulua. Ma o tonga tongo e tau o tele le ola fa na tu o me ole lau fa nua man sam. Matangata, o sa au tau nei, o no fuanga e fa fuang pa fa ile lei am fingo.
te whasisila atu ua toi amtali e nei tau manga le whona wau whetu la whono. E manatu ua mātu I whautani ngā sua il pa ia o le parmene ua maufois whasini ngā malos whapopo. Ia whamai ai tātou ngā ruenga le nei fiafi. Whamalofo I tātou ofisa mo tapenanga o al tau tuaino le parmene. E li whawawina le tātou ngā ruenga ua nā soaswani il nfoa mo tapenanga o tātou wa o tau saunuanga. Tātou te mantua foi o le talwhapopo le tupe o nao nai whaopoponga mo vai ngā tupe n whamaunia le tala autu o le tupe. I Malesi, o nao ni nai mta ngā ruenga lai titi o roa fia le talwhapopo o tātou talanoina a e le o mta ngā ruenga uma o le malo. Pitai, o roa ngai saunuanga mta ngā ruenga uma mo tātou sanga mo mia o tātou tu malo. Ai I do ieni vai ngā tupe whaopopo mo ia mta ngā ruenga I le tala whaopopo o le nei. Le nganga o le whaonatu o nufoa, o lo o tanga tasi lava saunuanga sui mamalu mta ngā ruenga uma le malo, mo mta opu tau sangaina. Ai o tele mta ngā ruenga e le o au fia le tau whaopopo o lo o tala noina nei. O nā stua lalo mas whautuanga nufoa, e manaia le ngai tonu saunuanga na mta ngā ruenga lo o tala whaopopo tupe o lo o tātou lauriwina. E le mwhai ona whaopopo mana onga o tātou tu malo, ai leise vai ngā tupe whaopopo e whaatupe ai. O le leifo e tūlanga lo o tau whai atu ai, e so longa le lei ai tātou ngā ruenga ma mautino ai. O lo a ngai tonu tu leingam saunuanga, e vai ngā tupe o lo o tala whaopopo tupe, na tu ina atu I komiti mo le ilo ina, ma o lea o toi li poti mai ai le komiti. Na o se soswani, mo le leifa ngā solo le tātou ngā ruenga. E whatati ese tātou taurumanga, o lo saunoa le sui whono, mo le wao fonti, o te tāpala u whionga sui malu, e te tūlai mai e whaau au lo saunoa. Ia o whionga le whonga vitalai, e mo sina wanoa, tūlai man whaaloalo. Ia, tūlai mai lo whionga le, sui te tae li tuanga. Ia, taruai e a whoenei o no tātou tala tupe o lea e, tau te anga I mo launga whalau I tele. Ea po le saolalo finangalo e anga I launga whalau I tele I matanga ruenga lo a fia I le tala whapopo tupe. Po le atonu pe nau vaenga ia lo mai teu te ungolo o tupe whetu nai. Ewa e pei o le tūlanga sama sanya ia o saunanga whalau I tele lapa ia e. Alo a whionga I le pule, te whatonton whalau tātou whono. Ana tūlai e whisiri re, toi whamanino atiri ino le. Alo whinangano whamanmole. Ia, malo whaftai, e saunanga le sui te tai. Ia, e pe e anga ia le whautuanga nfoa. Ona e rofa fo I tu malo le whafonga mai. Ia e leo I tutonu o tātou tala whapopo tala tupe. Ia pe le nganga na ia alo ina lava le. Ia sui mamalu ulo na ia lava langona. Ia le tau o lan saunuanga. Ia a na os whautuanga tutu atu I au tafa o tō whionga sui mamalu. Ia le nganga na o whoa. Ia ma le nganga whaaloalo. Tā pālau whionga sui mamalu mai. Wā fonti mo le whauna lau saunuanga. Tā whikai lau whionga li, whangwhakalai. Te awangoa koe whāo wai whoi li. Raunga ngai whoi kumaro. E whaikari ko ungo lewa. Ka ngai whala whori ka ringa sua. O mo whoi se whasiri ngā malosi. Ian pa ia maurunga o ngai maoka. Pa leo whoi ngā whaafkei kere leo fisa. E kusai ma le maangai ma le maka ngofia le kare maa moe. O lava le kualalo, ia kau whaapoa la poa la ikiki, ia o mangai foi lea, ai whaafkai mo me uma, ia ua foi whaamalo singa le pāremengi. Ok, mai ale, te leo ringei kumalo o iai pēa le
Minska o whakwanga. Karsanga fōi a mawhoi a. Wa lea e o umanga wholosia e lau whionga na whongawhakalai. Ia, e angai kongu lava ele. Ia launga, ia ele kala whapopo kupe o ngai engiso mkanga ruenga. Ia lele o hawhia ele. Whapoponga lea. Ia aia se mea whaia inga lo wa maka le kele mkanga ruenga leo hawhia ai. O leo o kongu mai lava. Ia, kau i malau saungoanga. Ia a mkanga ruenga ia. Leo lo hawhia i. Ele kupe lea. Whaswang. Ia lea nao. Lao wo oklo iei. Hawhikai. Au whionga le. Minskao. Whakwanga. Ia. Hari kongo lo wa iei se fufuanga le. Lau whionga ma le. Kanga ruenga. Ia alkalo ngai kumalo. Le kulanga lea i meka ulima. Si le fia foi o le kele foi o whioanga ngai kumalo. I o le kamau ainga lea sa kua iai. O le kele foi i o peirawa wa ngofo. Ia ngā leise kurisi. Pero i se wha moe whakapenga ai se pusa kele containers. Ia wha moe ave ia mōngi mā keki whafo. Inga ia kau ki ai le vaenga lea. Ia o le kau wala aula wai ngai a ingai foi whafo. Ia i le kele o le mau wharamelawe o whai foi malofa. Se koa foi mo le mamaru o. Ngai a ingo lo ku maroi whafo. Ia o mana au o kulava o ai. I le suka. Ia o mana au lava. Pero mele kalo koe lau whionga. O eis wha mo e mo kulanga lea. Ia i me kau lima mo le au inga ki whafo. Nisi o. Wha mo e mo leo o maua. Wha leo koe ngā ngā maloma ngā wha whakaikele. O ngisi fo whanga wha lunu mau. An ka ngā ruenga o wha koanga. Whai ngā whaiva. Ia wale alua luluma lea ki ngā e malo. Ia maung kangaka. Ia ngā. Use e mai lea i le. Pingska o kupe maua. Ia ukari kongol. Le se foi ngai mkanga ruenga le. Whakpol ka kou malo. Me se lava lea o inga mai o kupe maua. Ia wale a kinga enga. Ia. Pag foi wha maloi. Lau whionga le Minska. Me se foi o le wha urulunga ma le pulenga. Mai kawinga. Ia le ngai foi sui. Ia ngā se kualalo ma se whau kuanga foi e moriak. Kele lau kou ngā ruenga i le whaingo fie. O kou foi leisim ka ngā ruenga. Ia ngā lue le kele o keimio le au. Ia whaapea foi le pōng sā. O le mai kawinga foi pe foi ngā. Kana ngoa le whionga i le Minska leo leo. I le whaawhinga mai leo kari kongo le whaikokoa piko lau kele lea. Leo lo o ulfale mai e le kele o whala upasa inga. Ia e meise lau foi o na au malosi. A fo o whairo au ku ngisi o. Kalangoa foi ngisi o lau ku malo makua o whaikau leiwa sulkusang. Sa le whapenga yaso pe kai. Ngi foi vai kau o kele swinga. Pe o la ko makamaka foi ki revise ma kulang whapenga. Ia o lea e mori mawinga ai. Ia kulanga ia. Me rea lau whionga. Palas kulanga le kako skena. Ia e ua alanga kau loa o ngā au mai loa, ai whakingo loa ia whamoe moe lea. Kari kong foi o le sosong kele lea. E le ngaka o le pulenga. Ia e meise lava o le au whainga ruenga. O kako kai whau kulou, maoka. Whafonga foi a le atunu. Ia e le ngā whakia e le. Kai whau le kasi o ngā whakingo le ngā ruenga kele. Ia ua mai kawinga pea. O lea lava e fōringa mai. O le hae whaakupula i a lava le vaenga le kākukungu. Ia le mele kalo kuai lau whionga le Minska. Pala se fuafuanga iai a nganga kākuku lalo aku. Whakui whau kuanga. Ia onga le malupui puinga lava. Ia o le soifua ma le sanga le mū. Ia o le kākukungu ma ngaka. Ako vai whaingai vai kau ia ua ese ali pulanga ui iai. Ia fōua mo le mawinga. E pe o le koa kere lava o le. O le ako e kamau ainga le sering. Ia pe o lea e whakingoa le vaenga lea. Wai le ma whai e se whaipopo kulou. Ia, po se whakauesi le makeki. O ngā fō te kau o le. O le whala au lea ma le lau malosi.
Mele se ko sila nge lava la fionga mal kanga luenga. Ya kulanga ia. Ha kulanga o mai le. Ha luenga fa kinga mal kanga luenga ma ko mai kauinga. Ya kong foi o le o fai ngo fie le ngo foi i le kauinga mai ka ko. Se lengi a mesel ma kai kuinga i o kai ka ko wafu. O le si vaenga la fionga le ming ska. O le ka ko system le o le teams. Ya, o au o fai pesingisi. O le kualalo a lo ngai sui. O kalango mai ngisi o fai fare o loa lo mako kumalo. Ele ngā mane la inga. E kere aku lai kālafu. E lo le whaakau. Te oi, a wale mele kupunga i a kako. Ai kālafu aru whalau sa mo, ai whaakau uaru whalau sainga. E le malama pole al mafuanga. Mele lau o fionga le. Pele mawhai o ngā. O talai. Ia, le. Tu le mai lau fionga ni starang lango. Tiu temo. Ia, whaftai mo lava noa. E le whalawe lawe le sui. Pa o lea mo le whasau ino le taimio. O lea sa e malele. E le to e tā ua tu langa e peona iaia. I mata ngā luenga poni. O intu pi whapopo. I leo iel vaenga lele. Tupe maua. I leo iei se tupe o whapopo mole. I tono o tala whapopo o tupe. O le mele so soani atua e mo le whasau ino le taimi. Whau aule. Sau nao ngai nisi mata ngā luenga. Ma le whalo lava. Ia. Te loa o le whawhonga fo i sao noanga sui mamaru. Ia pere ngai pisingisi. Ia, nei te ua o lo iai fo ia tanga ruenga pisinisi mala manu ia. Ia atonu tau da talatai fo iai. Ia mariere whionga minsta lango lango. Ia o le lava e whalau tere sao noanga le sui mamaru. Ia, tu le mai lau whionga sui mamaru. Ia na ue whawhonga mai e le o awhia lesi tanga ruenga le ia sao noa lau whionga sui mamaru. Kai rau vai rau whiunga le whonga le whono. Aia ngai vai kere. E le sain ngā ke le ai ku mai whapea. O le upula e maka ki kele ai. Ia toa i tangi uma. Ia le mea rea rau whiunga swimming ska. Ia maua pia lau ko. Maua pia lau ko ai. Kongu fo ia ngā fo i le. He pio asa. Ia, lau whiunga le. Minskao. Pe maua. Ia, la waku se whakaikainga o le pizza. O le pizza o le price le was full kausanga. Kausanga ruai se o merike mingi. Walu ngā kau le sisi. Walu ngā kau le whamoa. O le pupolenga. A whai ku mangua i pēa ne price le o le pizza. E ka aku mewa le whakau pizza kangaka. Wafua ke le wa kong kale. Ai wa ese la le. Pisingisi le mako. La male au mako kua e. La vere team se. Fa pa fana la kiki mako ri la roi. I kau sue menga i ka mai mea foi ngai mai kau. Wa foi pe ngai pisingisi ngai. Sa fa mo foi kurisi mai fafo. Au vai. Ele se para ngai alu alu sa fa kau se fa i makiki. Fa kau se ainga ma mo sa kan sosi. E lua fa le ainga. E kau ma mawhai kaka kurisi sa kai mai Samoa. O le McDonald's. Ia ma le Tortis Pizza. Mele kakalo kwai lau whionga. Ia. Langa i eno senga leo pisingisi peo au. Elawe ve ai. Ia ala kau kau pe ngā. Kati kong foi. Yo ngā alawa i ngā li. Whai kongo mele lei. Leo whionga i le whionga le whionga. Maria sui malu se tu le mai le. Sui o. Leata. Au so soni ai le whionga i le whai puli. I ke ua ngalo ia ia. E leo ia se whai pizza. O ia le whai puli. Lava. Ia. Tau hoi whautuanga le. Sui whaleata numero toru lau whionga sui malu. Ia, walawa ia. Le tau so au pizza i tono le mota. Aia ngai tonu i tātou mta upu. Peo ni tātou telenoina. Ia, malangang whalolo lau whionga sui malu. Ia. Lau whionga le whongfitalai. Se tu lai mai le, lau whionga mistau ngā luenga telem. Aro
so soangi aku mau fautuainga ia le le puli. O pau ale lang kam whiololo. Ai ka finga promotion o ranga pizza I kongu I e reo palminge me re whai. Ia. Kai rau whionga le whonga Ia whono. si mamalo e wha mai lang saunoanga I uma fui tosu minute. Ia. Kai kongu lava o le mangingo. Ia upu foi a ngei kumalo. Mai pea ue whai ma whakaikainga. I o le whakaikainga la le ka un whai aku ianga o mai le mings ka ngā ruenga. Ia, leo ke kirkio aku le pasuanga I o ia o le iei le mings ka ngā ruenga. Olo, ai whafonga mai lo kumalo. Ai maka mai ka mai me whapea. Whaleo le nganga whamalo ma le nganga whawhikai. Na o whionga ma mings ka ma Sfoi o le whaurunga ma kangaruenga mani, kangaruenga o ngaruenga, LTA ko sai fo. E ui ala e, lau waku kiria, whaafika I kele, ka malo lau a makanga whio lo waku mako a wala. Ia leo ke kirikira ku ngei le, se lengi lewa, ia a wharo whinga, alo ele bai umolo e whai e wala whangaloa. Ai whakarikari si ko malo se o lo ngā kongor kausang. Ia e kulanga uma, ia waku whamalo, mananganga, Paskai, ia, le whaingo fie foi lau wha soa, ke le foi mangaunga I kumalo wa lafoak. Ia, a lewa mai kauaku, ia o le uki le wha soa, pauanga u wha mangaku, au whionga whonga whakarai, whanga loa lengi o wala ngā lue. O lo kele pēa, ia vaenga lo le lau wala, ia ua kele foi ma vaenga. Ia ua ke le whale kongo, leo o mangoa lau ka vali, pe tuinga u kalanga kua ngafi, a ieiso o mangoa vesor ngei, uku ai mau le ka vale se kilo mai ka ngai kulanga lo yengi ma ko foi foi a fanga lo ku le ka vale spion ia nga ngo fanga fa penga ia kulanga lai so ko mulai fa funga mai ya ku malo ia le lavo fa le ko ngaonga mai le mapu foi ia la ko sui pule ia fa nga ku pe ale ngai pe wani min skama ka ngaluenga ia e fa so la ko pisi ia onga se mai le min ska kope Ja, malo whaafkai lau whionga minska. A pia foi le whaurulunga ma le pulenga, ma le kangaruenga. Ia, ele kau kāpenga inga le ngei foi li poki. Le kongo le alama I ke mga kua. Ia, upu sa ula unga ai le langu whakau pou. Kako kamawa inga e maale ale. Aua le ngau ngau leia, e mangumangu leo penga. Lewa mai kau inga le kala whaopopo mua, e le lama wa maka le ngā ruenga. E le mori kwele wha malo, me se foi o le. Whaafkai o ngei kumano, ia o ngolefo kwa amaka le. Ka ku wha me moi, ia leo mai kawinga, ia o le lama wa. Wha soa, ia wangi se mga ngā ruenga. E fo ami wha mua, o lo iei le. Mga o mia ma be wha mua, ia ka kalo fo ia. Ako kumalo pe ang kalango aku ida wo fionga ming ska kupe. Ya sa o ka wala ka kumalo pa wal me pa lo ka wa ese. How ka wala vai kas. Ya me foi si video ngai fa popo foi le. Video ngai fionga ming ska ngaruenga. Va verong fa kingo wala le kumalo vai kas. Ai fa le ok lenga fa kai kele. Ya ku se foi o ka pe nga uma. Ya ele fa ngo fio me ange o kupe. Ya le ala vo ka ko lo. Para bukonga I ka lesia aing aulok ia o ku pe va wai ka I o lo me ko winga ya le fa ngo fiela ko ngaruenga me se foi ole o ofisa male ka ngaruenga ya ulia I se a ko kara na o fionga le fo ngofkalai ni kongo ka ko kero mafuka male kai ole ngai foi ku pe se foi o le fionga le minska ki ngā ka mai kai ia o lo afia I ngase ia kalo foi ngei kumalo anga leile kua ia kaulu lo ngā lei alofa ia koi fa foi sia le malos ia wan foi le fa o winga ia o kioke ia meso le mala winga pe onga ka ko yai Ia mga ku foi o leo wa. Mai angisio
o mangaonga pe a fonga kaung faiaku ia o fa mangak wak fa mangak ko kulava ia ma koi kalo kalo ia kali kong ia le a liu walo mai ia a ko fionga e fa kingo singai ku malo a kamila sa mola wala nga fangaloa ke lo klo e nga vale ia manga kuangi e lau ko fa soa lau fionga ka mai kai pan mia lau fionga le sa fa piko ya malo le folau malo fo le pale malo fo le onsai ia ma ko ke kere ak ia kali ko lava o le kukai ia wal ka ko fainga malo ka ko kalo ia fa fo lo le ku le soifua mo lo malos kingo ia fa ka ma ngai la le nganga ia ma fa ku pela uku ia le uku le lofa ia ke lo fangi ai ia le sa mo on kangaka ia mo nge foi lo fionga le fong of kalai on foi ia e le faingo fio foi fa foi ngoli ka ko parmengi ia le lava mai kawinga ia o le lava ke fa kamali ia fa kupul faingo ka ko fonkanga ele mo le poile ngang fa kai kele man fa malo e ku sai yo le par wenga fi kai kunga ia mo ngia le pongo so le ku mo ngia foi se ku malo ia se ko lu ma se fanga ia o lo fo le ku malo sa no ia faftai sui mamalu mai le va fonti mo le sauanga mala malama ia me se fo ia le lava mai tau tu fo ia le lava e te sau no lava ia masavali mo se tu malo mele ia malo faftai ia e foi manai me alo fo lo business ia le lava mau atu fo ia malo le lo fa maoni le tu malo mele ia faftai mo lo sau o le tau foi ia o le foi wa li fa sa unuanga I mtanga ruenga fa pitoa o lo afia tatu talfa popo tupe mele ma lo le langolango o tatu ngaruenga aftai sa noa ia ala no ne stasio suma malu ma ne foi fela fa tatu ngaruenga ia le mai tawatu le wa sa uni mai le ja kontoina ma mtanga ruenga li tutane suma malu mai nganga maunga numero lua ia lo wa no nei Faftaide, am noi la o fionga fong ftalai. Wa kan fenga ila mo ma lu ngi ya fiaf. Ia ma le fa moi ku sai mo ku na yak. E ele fongo ka o ma ko ngore fongo mai. Fongo le fail po. Ia nga sinka mai mo ri ki lava. Ia me se fucking ngor fongo. O ia la no ka e o kai mi kongu ngai wa ka mo fai la unga nga o mo ngo bela lua fa fonga mai i la mu ko ngai ku malo man ngai ngu ia o le se fai sa o ngai ku malo ke kula ya ku male loko ma walano ka kana foi ma le fai ke ma walunga o ngai parmen ai sei ka mo fai aku se sa o le usunga fonga ngai ku malo o wāre kāre whākau whāpopora kupe. Lua awhe lua kasi, lua awhe lua lua. Ua I luma ngei le lau lau wā whongo le Parmenga. Lau whionga whongo whtalai. Au le I wholasia I luma le maoka whongo. Se whākau wā e ke mua I mua mua o ngō whākulomu whākalo whāk. I le pai o ngei Parmenga. I le whiona mo whionga ka mai kai Parmia. Fiona o fionga sui parmia. A fio au ko o fionga I minskar kapenge. Whakano whaku I lau o fionga sui kai kai o re kuangai. Ai mai se le paia mawalunga o le a fio sui mamanu o le parmeng. O I kumalo e fio o kanku wakungu. E ui foinga kauria le whala mana whanaefu. E whao kao koria I a pulo ko whanga na fionga kai kai o re kuangai. Ai me se foi o ngisi o fionga I minska o sui mamanu o le Parmenga. O lo soi fua le kua. Ka ku whango ngō mangu. Ia kauru kauru. Ko I wha foi sia se lau le rei. A wā kiuke ma wala wing.
O ke moai whakaro whaku. I te paia maualunga, a wā whaurulunga. O makanga ruenga mwhala pukuponga kuma oki ar kako mano. I lo kou whika I kunga, a wāre kau kua ingo ar kako wakungu. Whakaro whaku I lau sunga whai lau kusi, ai mese o mamalo lau fiso o whonga o au whai kuna whonga. Ai are pa ia maualunga o au ngāru lue, o wāre kau singo o whire mua o ngai mongo. Whakaro whaku re kapoa inga Samoa, ma lor soifua, ka lo whanama. Whakuro waku re kapoa inga mamalo, a wāre kapoa inga Samoa o ao. O upa ia mau mamalu Samoa, o lea ua mae o ngā kosi whaki, o mamangu whakiki I saungoanga ma whekalaina. A sui mamalu o mae o ngā sau ngoa I re kūrā mai. Pe o iai se leo re ngei kumalo, pe leo fo iai e le mawhai o ngā vesea. Pe whao popo ai se ioka o ia pa ia ma ia mamalu. O wao pa ia e kumau ma mausali. Ne pa iai o se o kumalo, ne kapua inga ngā ngai o le maunga ngumelo nua. Ko ke sila lava I lo kingo I whai ungo vai aso uma. Po lea lava ne makiwa lo kou sui. Ar kako makiwa whaafsanga. Ya maka aku whangua kangum ki kelem kau ku. Si ringa ma whare whamaoi. Kai ngange whoi o avao mara e. Ma maloa maka. Ai maku ar ku ur kupua I whare whangamalo ma whare korpai o kuo vai kuku. Whakalo whakur kapo inga, kama whangau o seu kumalo. Lo a whiwhiam papa au I so se kawhale lalolang. Whawkai e kusai mo kou whaamaungianga o kou sangfou. Ai meso lo kou whaamaro siau. Mau kou whaamaungianga wale usu ngā whongo. Alo kou sui I rek paya inga ngei. Ma lor soifua ka alofa lama. Ngō mai leo se leo ngei kumalo. E kusa e markala whakau whapopor kupe. Leo waka oko ngei I ruma me ngei. Ma ko ke mua aku da whionga ni miskao ngā ruenga. Whawkai e kusai ma ngā ruenga lelei. A o ku ma o kilo. Whakangaka kau kua I re kaimi o kula I mai o whainga malor ngei. Ma o whai kau re kaimi o kua ngai ngā kau sanga. O lefa kua alima masinga. Koru vai aso. Ma re aso e kasi ngei. Kanu ku lai mai re whakua kua re kua Samoa. O wār whakau kaingor. Sao Samoa mo ngei pai aingi. Lima masinga. Koru vai aso. Ma re aso e kasi. Whawhawhonga Samoa ma kako whamasingo. Ma kausanga e kele wa kua ngai. O ngai kilo e ilo ma kai kau kua. E fua e oe, ma whamasingo e oe. Ma kako whaiar whai unga. Ai au mai kau I saungoanga ma whekalainga a sui ma malu ar panemengi. O loa ngai lava kalsanga. Soa vai. A wana ngā rue. O le whare mai. O lea lava e whakupula ia. O ke pala I kua, o lea me sa whai e kausanga I keru o kuanga. Na o whianga ni miskao ngā ruenga, whawhikai kele lava. Ngā ua kau ao aku iau ao. Kusikara sanga ngei kumalo ngisi o vaenga fia whare leia. O le lauka ngei kumalo, na maka kulava ngā ngai o maunga mua se e paia ngā ngai o maunga ngumela lua. A e safari aku I kaile ai e kau yuka I kua lava. E lua I kula lua sifurmi nguki. E ke safari ai e au ngoma sou malolo. Fua mai. O le makua mamawa. Se longa le koa whaka mau paolo aku le kumalolo ngei.
mamau. Ora makua mamau lava. Me le lau whionga na misika. Ngā ua mākou kalango aku. Wa waku fo yo au kusi. Ia ngai ka kia ngā le ukat whai mea. O se paku mo le ngū leo le repa. Le anga o le wharesare kua la yuka. Ale maoka o whai whiau le kua la ika e whaia ia o ngā sā. Kasi le whai kekengo o whai whiau. Ai meiso le kalisia. O alo mo whangau. Ai meiso sa onga lea. E whai asinga sawa o ka van. Ia ngau ka ki aku ngai lau whionga ni miskai manam ka ngā ruenga. Ia me se foi mi skala ngolango o fie ia ikus. Ia au le lava dei kari mai. Ia lau whionga mi ska. Lo kwa kolo pulo kai minenga poloka ia. Ia lava luas. Kwa kolo pulo lau whionga mi ska ke lo ko fa ke lo moi. E ke ku aku I murfangua. Ia lai ku lai mai lau mi skala ngolango so voi sa le long. Fa malo fa ftai. Kai mi lewa mo mia e sa mongi kai e kulai mai. Kai mo fia malanga mai o sova inge upolu. Fa pe foi upolu aku ko sova. Me le mo le kwai nga fa kai la fionga miska power gay. E le o yangi nga ya vangoa foi la e la fionga miska. Mo fe malanga inga ka ko vai. E fa vangoa e mo kai o e kalisia. Ai me so fionga sea. Sunga ko inga so se karesia nanga yai kai me bala o koi fongo fa fose ya o mai o kumu la le kala ku lo fionga miska pele o yangi nga ya vangoa fo ye e fa o popo mo se fa mo fa pe ya wa kai umo e karesia e le fa pikoi se karesia skas karesia uma lava kai me bala o koi fongo fa fose ya ala mo sa vangoa. Ia o mai le whionga miska leo. Whafkairo whionga miska e kari o sanga ngei ngu. Mo le whamaingo lokoa. E mo kua kolo pulo da o nganga mar soifua kaukua. Le whionga sui komisinga. Ma le mamano mkanga luenga o leo I savo. O whea lava po o savo I o asau. O vai ko muli o ko sivi ma fanga malo e ser makala kai me os fia ile pisil krismas mar ka usanga fo e ser makala fakingongo nga ruenga ngai leo mele mole ko ida nga fa kai le sui komisinga me se foi o kai mane pa io la fa nga ruenga leo so e ku sai mo la ko soi fo ka kua e po a fai porok ya mai sor kai mi leo le ka mafrava ai mo mori aku le nga fa kai kele e ku sai mo le au nga la o fionga mi sky me fo yo sa ngingo ri poki ka fo ye o nga nga fa vai kai mi ya mai se fo ya kai mi sa ka penga yo ka ko su ye fa ulu palok ya nga mo mi fo ri poki re ka nga nga leo Ole mori maua, no mako moku sa voi sa mfayanga sangi sa voi. Ia ri pokiran kanga ruenga leo. Ar kaimingei, o leo koe mfayanga sangi sa voi. Whapenga aku se nganga lau whionga miska, pele ala ngā kakau. O lawa fio I sa voi la whionga sui komisinga, e le mawhaio ngā sangi ai le vaenga. Ia e kusai male, ni poki ia o ngā ruenga whawai kaimi. Ai me se foi ole soifua ngā rurue pa a whai Ia inga ngā ruenga e fisi ka ia ni mamaru da kungu. Ia. Kulangar fui mu. Ke masalo e leo pōngi sā e whaafonga ngai maoka masa moa I lau whionga whong futarai. Ia le whanawelawe sa kupu de karisia I pakamea. O le sau ia sau I pakamea. Ko kiki kula. O le ruaku sa le lolonga I pakamea. Por korsu lima minguki. Lan me le silsila ila whionga miska ma le malo. Nga sa awan whalongo la whaise whalifui mui vai poud. Kasi le whangua le malo.
I le kau whangoia pe whangua malo. O le sau I vai po uri paka mea pe a wha pe kupus whanawelawe ngā lima minguki. Ai a mau ase wha kawari fui muskas. Ia, sau leo ngā kasi kau ka whakari ele o aku sa le longa maa sau. I le mamao. Mele, karasa ngā kui lau whiongan misikau leo. Whanpui pui markinga I mu. Ia, a warku langa I se kawari fui mu. Whaonga iai ngā whangua ia vao. I runga korisi vai po uri mesa ier ka kwaong. Ia, reo ngāfo. Ia ngāfo I kele loko ai. Whangamalo. Ua e se loko a kele loko ale I whangamalo le. Kanga ruenga o leo leo. Ia, lae. Kau silele ia ngei kumalo ia le pai o lau whainga ruenga. Ngō mai leo sa whamkalanga I lau whionga I le. Minskau pisingisi ala manguia maleipa. Whafkai e kusai mora koe kalaingo pingo. Lewa whaawau e whangaka sulkasi polas ko ngā. No whionga miska whafkai kele lava. Nanga pauar ngeur kia konko inga mat whaipule e vili pingo. Sa iri kupe lau rok. Nanga le kupe aia ki ngā e so se mea. Mere mo mole a kwai le ngā whafkai pauar ngeur I lau whionga miska. O le koe whafo wingo lai sengi. O le umiong whakamilo. Fe kuri ngai solo. Ala me de expire lo a. Mga o mia whafou. Nga le a mai la vole. O la waire sa ngā mi ni mari whai pule. Ane si me koe sue ai. Pa wale o mea le a mai o le liso kupe mau e le masinga ma le masinga. Ya, koe ruaku le whafou ngon lai seng. Ya, ar kulango lo yainge. Kuri aku I, kuri ai o. Me le kalo koe lau whionga miska. O mea e ser whaingo fie. Se a ngofa ka kumfa whainka. O ka kalo ngā rei ngei kumalo. O whionga miska. Ia se sila e lekaf. Ia. Kulanga I mo pisingisi. Lenga pe o ngā mau e sesi o sui mamalu. A whakau alu le whanor saing. A ai karaf. Iang korkolo mai le sa mo. E ango mako whai aku le. Lau launga whalau e kere. E le mwhainga ua la vasa le lolonga e. E whai e pisingisi a sainga. Ai ku maingu I kua e. Sa I reise lengia, angai a inga mkak whai pisingisi kua. E kau kua ni ngu. Kau kua le lok. Whai e whalewe lawe o ainga. Me re ngā kia koe ngai ka whakaf. Lau o whiongan miska mana malo. Ia, awa fwoi le vaenga. Lau whiongan whawhakalai. Whautuina le sui mamaru. Ia, e le eisi ngā ngai whalewe lawe le saunoanga matango fie. Nas whautuanga pēr na fua ia. Tātou saunoanga ina ia. Au fwoi I whaelonga. Tangata tātou saunoanga. Mese fwoi o nai o tātou oso. Lo fsoswani fwoi le tino. Me lea ia le tu sao tātou saunoanga, whautuanga ia e wane I atangia tūranga lea, ma le ngang whaaloalo. Whaftai. Ia, ngō aku leo le. Whasolongan ngei kumalo e lau whiongan miskao le siseo manga. Lava lau sira fia lau whiongan miskao ngei kumalo. O lewa foi ngai whaafio ai ai le. Le vai kau kua ngai po ia ma le lua fesfulu. Lua fesfulu kasi ngei kumalo ele. Whainga o ngise porokeki. O le vaenga lesa ia ele whare mai kuai. Ia so ia pe ama le lua sfulu kau sangkaruai e. Pe ama le lua sfulu mika. O le sfulu ngafa I kai. Wakula warkere I kai da pikangat. Ar kai miringei. Koe kasi le mika. A warkele sami. Koe kasi a se lolonga o se ngaru a fia lola warkele. A fia lola warkele mano. Ia, kakalo aku lau whionga miska. Ai mai seo ngai a inga I piko ngule o le lepa le kuala I kai. Wha solo mai kalango le wafu. O kele na fianga o ngofisua ingor kau. O ia vau le whafsangai ma le maoka o le kausim kanga ruenga le mekis. I le kai o le sa ieri sami karuai sopo le siku a wala ngat. Ia, nganga mako whamanga kuaku lau o whiongan miska se e sirsilange. Ia, e kusai ma le vaenga. Ia, walawa kunanga I karingaru ngei kumalo.
Au whionga mi ska whakoanga. Whawhikai kele lava. Whawhikai ro whionga mi ska. O ka fia kai mi le sa le ai se vai moa. Whalongo I saunga ngisi ua. Whangongoa o le ingusa moa. O fia ua. O le ingusa moa. Se kau whaonga koi sai stu me o povio. Rai aki a e aing. Wanga whai kongo alo whare ve lawe kai mi renga le ingi moa. Ia. Kona maa ngai an mo le aki ngai. Ka ngoaku. O le lafua. Ka ngoai. O le povo. Ia o kako e lengi lafua mangi aki ngai. Ia. Nganga lea ia le vai moa. Ia. Whai ki o lo le malo. Ai mo le aku le nganga whawhikai lau whionga ni miska. E kusai ma le whamoe le winga le whale la ke waia o lo asa vai. Ia wā le whamoe mo le winga aku I whafo. A wā sila iani ma malo le aku. Singe ia ka mai whale o la e. Whakingo I se kasu ka mali o le moku ngei sa vai. Ia le vaenga lea. Me le mo le koe le nganga whawhikai lau whionga ni miska. Ia e kusai ma le kulanga. Ia langa o lewa. Sa ngō mai la whionga I le. Kalai I lau mai kau pe ngā le valu am ka ngā ruenga. Lea fia I kukongo le kala whakau whapopor kupe. Ia ngiso vai ngā se renge whawawai ngā ngei masinga o koe o kausanga wharkupe. Ia o nā koe ka kia sesi vai ngā pe o ngā iau ngiso ka ngā ruenga. Ka ngā ruenga o whamisinonga, ka ngā ruenga o aonga. Ia me se foi o ka ngā ruenga o soka inga, ma ngiso ka ngā ruenga le malo. Ia a wale kala ukua kupe lua kolu. Au lau whionga miskau soi fua malolo inga. Whawhikai kele a murka vale. Whawhikai murka vale ngei ku malo. Au mai inga se ngasai kua sivi. Ia o ngei fo I kumua ngei. Mori aku le nganga whawhikai lau whionga ni miska. O le whapikoa mangu ia kas. Au le lama wa e whasafua. Le lama wa o mani ngei ku malo. O mori aku le nganga whawhikai. Whaalua ai whawhikai sa ua wakua mua. Ia I le kaimi sa ka wheloa I aima ka ua wakur ka vale. Ia lo whangia I le kua lau whionga mi sikar soi fua malolo inga. Wa o ke vai ka waku. Ia. Wa e ngase fo. Ai ronga I umaringi kausang. Ia ai lo whangia I le kua lo soi fua. Ia wa fuer whenga I makiu ke mawhaiva I le walawinga. Ia. Ke masalo wa aka mai engi so vaenga e fia karsa renga ngei kumalo la o whionga mi ska kupe ya le wa e sa ngomba skam ka ko whelua I kusai mala kusinga vak e lo se kusi fole le fale wo ya ore kusi ya o ngongi so vaenga e o wa au nganga le kanga ruenga ya meso so fu ka ku o alum fanga wor ka ko kungu ya fanga ka mai lo sa makukala e kusai mane kala whakau whapopor kupe lua kolu, a lua kasiri lua. Ia, a wafoi le. Whenga iai o le panmenge mlanga whonga usu le. Ngai foi vai aso. Ia, pa iai o le. Ka poa inga le kako I kumalo. E uilava inga. Nga la ngia le kako. Ia le kupua o ngongiso o le wala au pa ia le akua I se kaso ki ngarungu. Ia, mai se foi o le la ngia o mkekele o ngo seso kula fale. Ia, ia iai ma whanga o le akua. A le maliu, ia, pe lawa upor kus. Siri le aso e maliu ai, lo le aso e whangau mai ai. O le wala au le akua, o le aso fia. O umonga, kuma kamanga se vai a li whai pule, le fua whakau. Ia, le wha a wad wala au le akua I kongo le kakongu. Ia, o le wha moe foi le, ia le kako malo. Ia, wa foi kulanga le wala au le akua. Ia wale soi fua maleola. Ia kako kalo fai fakas. O wale kauria o le fala I le whionga le kaikai o le kuangai. Me se foi o le whionga le miska mangi so sui mamano le parmengi. Ia o lo iai le ako ko le malos. Ia anga le leile kua le whonga uso Samoa. Ia in ngai foi vai aso. La o whionga le kumaikai parmia. Malo wa wa. Ia mo o pelo ko. Ia ko peo ko finangalo. Mawalo ko soi fua malolo inga le kingo. Ia wale whenga I wala winga le whaingo fie. Ia anga le leile kua le pai o ngai pārmenge.
Soifua manguia I lau whionga le whong kalai. Lau sunga pari kele. Wawas ko wha. Le ngakar wha kaukainga le sā. Man pari mengi o Samoa. Ia me se foi o le launga inga. O le upu o le kua. Ia. Anga le leile kua I whaururunga ma. Kanga nuenga le malo. Whala pukonga kuma oki. Manguia foi le sunga whai lau kuse mana ofisar whongo. Ai me sor ka kua inga Samoa. Malo lo inga kur kia kongko inga le alofo le kua. Ia soifua mai manguia. Ia, malo whaftai, malo sausu noa ile. Ia, le sunga malu, anga e maunga numero 2, ia po lau sunga fōi tia kontoina. Ia, tonua le wa fia uma, ia tu uma iau saunuanga, o I tu whaletino, I tu whaleanganga. Ia, malau wha malu si au fōi tātou ngota. Ia, malo whaftai, le fō le tau lia le whala, man whalefu e, te tai le tuangai, e me se fōi lau minsta, ma stasio, sus fono ia malo whaftai whafonga le tua ile tātou whamoemoe ma tātou tāsanga ia walawa ia le toe te riu mai mo tātou tiute mga ruenga malo saunoa whaftai langolango foi il tātou tal whapopo tupe ia malo saunoa whaftai ia o le avanone mustasio sui malu ia o le ua mai tau atu le ua tule mai le sui o whaleata numero tasi. Ia, lau tō whamam le ua pal tā sala. Ia, a tōnu lo avanoa le ua tule mai. Ia, taunu ia lau whionga sui man. Lau a whionga le whonga whitalai. E manatu o mai au na e pai lango. Pa ia mamamalu o le tai au ma le aso. E iai le tā ofi. E le silimo ai matangi. Whaile nā mo I tātou nei tūlao le whiawhi. Lau a whionga le whunguwhitalai. Whaftai mo lawa noa wa o maua. O te tūlai atu mo lau whaaloalo. Se I awatu fōi I se manatu. Ale nei tū mālo. I le tala whātau o le tupu whāpopo. O le nei tau sanga. O nei māsina o te toi. O le tala whātau tala o tupi. Lau a whionga le whonga whitalai. Tūlai atu ma le whaaloalo. O te whātalo whātu I lau a whionga le whonga whitalai. Whātalo whātu fōi. Le a whionga le tamaitai panmia le sao whāpito. Fia me mta awha. Whapea fōi le whionga le sui panmia. Whātalo whātu fōi. E whionga I mista le tapineta. Sui mamalu o le whono. Whatura whono o Samoa sefo. O te whatalo whatu fo I whaururunga o matanga aluenga. Te tasi. Tanga aluenga tumo oti. O paia mamalu. Whale malo. Whale atunu. E malatu o le ale toe o Iesi whamtalanga. E malatu o lawa mtatoe whtalengi msaunuanga le tai au sola. Whaia le nā mo I tātou nei tai au, mo le whaasau inga o le tātou teimi. A o le tūlai atu mo le whaaloalo o le nei sui whono o le Parlimene o Samoa. Whaleata numere tasi. Ia, lau a whionga le whongwhitalai. E le tele se malatu. Pau au lea, ia. Lea ngai leo o se whai pisa po se whai malai wa alele. Ia awa o whai mana man whatau talo le matiti as tō nai. Lau a whionga le mista o whatuanga, o muatu sa whamtalanga. E momoli atu le nganga whaftai, la whionga tamaitai palemia. Pa pela o whionga le mista lango lango. Sui uma o le kapineta sa whapea na uai. Il talo mua le nei tu malo. Sa mua I le tausanga o tūnai atu. Pe ona iai le proklami a le whionga le mista ma le mtanga aluenga. Ina ia whaia ni talo mua a I tū malo te tasi. Whaftai lau a whionga wa e sito whaa ma se whautautanga. O le toi whaia le talo mua po le whaadinga le sa whai tasi tai le malai lea. A wa vea le avanoa lea ma mea ua
Ma whai ai e tu malo te tas. Ona whaaria fua whatoana o whapeo na maua i tua whale tua mota. Le momori ai le nganga whaftai lau whiongari. Le mista. Ia, whapefo i mtanga aruenga mole tulanga lea. Momori fo le nganga whaftai lau whiongari mista o ngaruenga. Ia, e malatu. Sa o tarsanga mua tu lava i lau whiongari. Mista. Sila fia le ngā le afio le nei tu malo i teimi o timunga malolonga. Ia whaftai o lea sa mua mai lau wha mua. I vai tafe ia mai atu i pesenga si tau i mua. Ia wafo i le amatanga o le nei tau sanga i timunga ia malolo vai. Ia whaftai leo o mai ana whatino tulanga lea. Toi paua leo o le tatalo i le whalelei o vai tafe ia. Toi au i le bea e uma ia le tafe. Tai le sabi. Tu atu leo le SMI. O nā le mafua ai o na lolo vaia le taulanga i pia. Leanga e saure vai i tā walau te le. Ai o mai tai i le mea e alu e le sabi i o walau iti. O le ala lea o le lolo vaia o le taulanga. O na o lea ua tafe mai au tafa. Me la le talo toila o whionga le mista. Ia, se sisilane ina ia whamae al tatou ngaluenga lea. Ia, le ngata fo i lea. Ia, o mai a fo i una ia asia nisi o awala o le neitu malo. Ia, whamaro whaftai. Ia, o le lava i tati atu, o le asa taimi. Ia, o siaso. O le a whatino ai, ia, momori le nganga whaftai. Momori fo le, fina se manatu i lau whionga i le. Ele mista o leo leo. Ele mwhaina ngalo e te ausa ta saa whea e launga i le amatanga. Le latau sanga. I le tūlanga lea i mo meo o la auta vale ia e leo leo a e le valua pō ma fiafi o taimi o sauninga ma whainga lotu. Le lava o te whalongo o le lava e le ia se fuafuanga i e le vaenga lea. Leanga o i le matou nuu i tae vai moso amata atu i pia. E se i tau atu i tae matou. I o nā lea tele na whatino ai i a le vaenga lea. A me se fo i o isi tae au. Ta te whalongo mai lawa i lau o la au o isi tae vale. Kua tau tia leo tele. Ia e o fo i mori. Fo i ana o fai tanoa tuai fo i. I whalawe lave i isi ave tae vale le pō. E solungia o fonga o ave tae vale. Ia se wha mole lau whionga i le mista. Ia se silane le vaenga lea. O le si vaenga e fia ta ua ele se wha matalanga. Ia mo le sila fia e le atunu ua mai se lau whionga. Ia lele fo ua toe. Wha tele ina le tele o tai whau ta e le taulanga. Ia mai se tonu anu. Ma fua i sea wale toi whaian po kalambe fo i lele. Le sa iai le vaenga lea o le Dog Control Unit. Kako i tai. Ia le mai tai atu wale to iai. Ia le lopo le alma fuanga. O te manatua. Ia sa iai li ta vale sa wha mea lofa mai e nisi o atu nuu molpo kalambe lea. E tai ane. Ia o le to vai fo iai ta vale. E se a. Ia maleis. Wa tele tai whau tono nuu. Wale o tele na nonofo i lungo o le artele. Tasi lea mea o lea e talo so umai ai ia le tanga luenga leo turisi. I tangata whioa i ta whau lungo o artele. Ano o tele na whaso i saa ai mea i o tai whau. A inga, me la lea ia o te talo atua ia wale fo saa ia i mo meo o mo meo pā fo ia sa vili atu e fia mai e fia tapu e tai whau ia. Ia e pete iane. No vili atu i le ofisa i mea ia o pā ia. Ia e sau tarifa mai wale toi e umana ngā ui e tangata. Ia o te le lope pe mafua tia. Me la lea tala toi la o whionga i le mista o leo leo. Ia se i arofangia se si silange i le vaenga lea. Whamore mole. La o whionga i le mista o ele ele. Ta ua la o whionga.
No leo te mai taua sa i le tae au lea sa o taua fio tua i le talmua ale nei i tu malo. Ia, na sa o whalongo lava o sa unoa le administra o whatoanga i lau fionga. Ia matou nei, ia se i tarusanga atu i lau fionga. Ia pe ni ele whaupopo mo le nei tu malo. Si la fo i lau fionga i o le tu malo nei. I o le tu malo e tu taulanga. Ele I wana o le se e ka ape tuaka e ka lea e whaatau e no fo ile ainga. Ia ele e ngā rue ai. Ia me ia sa mau e le matu tolo mua ia o nai whaere langa lava o lo mau e tua o mauta malawa. Leo te talo atu i lau fionga i le mista. Ia pe mawhai o na whamatu mai teisi 5 pe se lau eka i tā i me le ta ua o lalo nea. Leo lo iai ia lisi o mato nuu le la e ngā rue ai. Ia leo te vai i tā i le nā o ngā ele. Ia ele i lava ni mea na o vao ama tonga la au titele la iai, ia manu la iai, whelelei. Ia ele se mea o ngā rue ina. Me la leo te talo atua i lau fionga i le mista. Ia pe mwhai o na whamatu mai ia seisi vaenga ele ia. Ia sei whatino ai ia mato whatoanga. Ia maise, ia o lea la tā pena i tu malo mo poloketi o le. Tasi miliona tā la. Ia tasi lea o ngā o le ele lea pia whamatu mai. Ia sei whatino ai ia nisi o poloketi o le matu tu malo. Ia talo atu lea i lau fionga i le mista. Ona o mai lea i lau fionga i le mista wa onga. Ia, manatu e roto e pose lilo. Tata ua fo i launga la tau sanga o tona iatu. Ia, na o le lua primary school e tono le matu i tu malo. Na o ia le pea ma vai moso. Ia, sa tarsanga ia foi pe mwhai o na whātou se si primary school. Ona o tele tamaiti a onga, ia o le lava whale a onga. Le lava ia primary school. Ia, le ngate lea ia o le whale a onga foi le i le pea. Ia pea no foi atu le tosefe mo le whanau a onga. Salo a sisila ia nau fionga ia po nisi foi o le malo ia o le tosefe mo tamiti a onga. Le talo atu e lau fionga ia se sisila ne vaenga le nau ata o atu le matu tarsanga. Ia nau fionga foi le mistao se o manga. Ia o leo te iloa ai, mau manatua ere tura fonga malo sa. Whasa ai pe tapu o na tangu me i o tonga tonu. Ia pe tai ane, asisila iei i tua maotau malawa o neinu. Tua atu i tai o le mele iei le asa mai a sanga e atu i tai. Ia o le ima se tonga tonga o umang tanu umai la whai pisinisi. O reise toa atono sa tua iai ia na ia inga ia. Sa mau ari tunange o le. Ipo a umo e tuinga whingota. Sa tele na mau ai tua i. Wa whainga tā o na whaise fofuanga i vaenga lea. O na ua mai o na whaatau motu e tangata ia ele ia. O lea te talo atua i lau whionga ni mista. Pele aini ele ale malo e whaafsuia i ma inga ia. Ai toi whamatu mai ele ia ale tu malo ma tonga tono ia. E whaasao wā ia le whongtau mawha ale nei tu malo ma inga ia o lo tua iai. O le talo atu nā i lau whionga ni mista. O na whapupu atu leo se whamtalanga i le nei e fiafi. E mori lea ngang whaftai lau whionga ni mista o tupi. Ma lo le tautai, ma lo le loto atu nuu. Malo le memori, o le menei, whainga malo. Malo le lima whaaso le lei. E matua i se lau pasene ia le langolango ina le nei tu malo o le tala whaatau whaapopo tupe le nei tau sanga. Le la lea memori atua le ngang whaatai lau whionga le mista o tupe. Whaumatu sa u whamtalanga e le peo na whai atu e le umi sa u launga. E memori atu le ngang whaatai si o tu malo.
si tu maro o freta numero tas. Ia wa fo ile fio le famuina su le usori. Tamapa. A fio la o fio ngar tele. Mari umai le fale valu ma le fale lima. O tangata tanoa. Mari umai fo yo lua no fsa. O ai ma vai tangutu. Malo o lua vai fale. Ma upu ile sau fa inga atua. Ma mole tu fo le ngang fa aftai cho mato nupelo vai mos. Wa la fio tamar fale. Tai or sur tamar fale. O sori mal matua il pata wavi. Ya tanane fo la to lua to manga une manu le lawa. Le ngmalie mal fang le fulu. No stama man malai. Ya man matua ya to ala matu fea. Ya malu ya te oi vai mos. Ya malu ia ma pa ia o se tu malo. Ele ngata ilea. E o te fa talo fa tu foi. I no le mavai o se matu tu malo. Leo lo afio ai tu pum tamali tu la toa ma le afu le loa. Ya mai cho sa mo o fa peona papa awai vai ngai o matu tu malo. Pa malo fa tailo ta la o tu tapu inga. Ya wa manui ai fa mo mo peona. O tu ra ya tuai le nei fiafi. Le moli le ngang fa tai le ngata ilea. Ya o fio ngai yeri fai fiau o le matu nu man matu tu malo. Ya fa malo fa tai la tu tapu inga. A mai so lo to fa no lo malu. Ya wa ya nga stele wa le tu mo lon fingal. Ya o se fam talanga le fiafi. Ya fa monia le tua ile. Tato malo la o fionga tamai tai parmia. I fa pe foi la o fionga il fong talai. Ya man malu le fono Samoa. So I fua mai manuia. Alo, paftai sa noi lo fionga sui malu. Falata numero tasi, ya, te tono le ua. A fonga foi mal tol pa ir mauta, me se foi le fionga palmia mal kapineta, ya, I mana on foi su tu malo. Ya, malo faftai, e foi manatu le tu malo. Ya, me se foi onai tangata no o le tu malo. Ya, wala la tu soifua malo loina, ya, me se foi soifua tinae. Ya, malo faftai mo le sauduanga. Ya, ta tono le abnone o lo tuat pemo sa se sui malu ki sa sono ia le o mai tawatu pe o le o tu lai mai ia palauri le o wa tu le o la sa mai le sa palauri numero 3 ia lo to fa pangaia ia lo abnone nei ma saulo fia moe le umio mera muli ele koe kausu fia le ala sa e ore ku ko fai koa pe koe kau fao le o le inga koe ngol malama se ia lafo i le kaulau mea le ango ngā luenga mamanga ia o le alofa kungoa o le silisili ese e salu iai le soifua Maleola. A kongua mai a foi o papai ki o le kaukianga pe o le faiva I malai. Ai o ke fai kaufo. I le ia se kaukai e mawhai o ngai a koe to sofa fa lao le kaiao. E lei foi se maka pala nga ke koe kapulo langa inga pe koe au inga le fosou o le kai langa langa. Le anga e kupu le kai, e kupu foi le vai. E ku mau apa ia ma malu o sa ma whainga o sa mo. I le ka kua lau malo pe koe kapu e muli malo. Ai mangaku fo. O le urua I fongo ngei al palmengi a Samoa. A whalepa lai le laulai o le afiafi. E whikai ai ma le kūka whaikoa o le mala malama whasuao. I ngā ua kongo ai le whikua wao o le mala malama o le asu fau.
e iai le urua i fongo ngei o Palmenga Samoa. O le nganga fia le ma le nganga whaafikai, sanga fo iai le vi inga i le kua. Whaafikai wa asan fuapua ngai anga ngoa e ku malor kasi ngau al kausala malmas. Ka ku maka i longa maka ngofie e ala i le soifua mo le ka ku ola ma le malos. Leo koe whakawhaka i whakawhaka le Palmenga Samoa. Le langa le alofo le kua le mori e muau. Sa ili mangu iai le lalolangi longa maka ngofie mo longa pupula. Ale ngalu e whasufi aka e koa iai le wau malu pe ambuai makangi mali. Ia sanga vi ia le kua mo longa alofa whasoa. Ngei foi aso ma le whelafo inga le Palmenga. E moni a kua le nganga whaafikai ma le nganga whaamalo. Kasi o le mea, e upu fo ia whaaleanga ngu. E au maale a kolanga molia i kaunga. E kalaba ai usu makolo. E le peki ai le file muma le ngofo whealfangi o le Palmenga Samoa. Whaafonga e Samoa. Ngio kako kusilinga. Awa foi kau ki koe asa inga le o ngā sami. Mokua ngai. O le kai au le ngei ma le aso le ngei. O le kai au le koe fua kai ma le kaua kai. Whakua ngai le lape walu. Kako wa ngai luma i sa ili se mangmi o Samoa. Lu kako ke vai whai o kangifu. A maka palau ka alunga. Le mga kua, le maukongu po lunga po lalo. Sila whai o kailo loko e vai mamao. Po feo ka oko ai le file mu ma le fea alfangi o Samoa. Feo ka oko ai le manguia ma le luma ngai o le fuanga o la mawa. Wale. Mo kurai o ngo sau fau kuanga e maku kako mauka. Le anga o le mauka nga whakuai kiki e lau kura koa ma lau fuele loa. Le heu mawai. Le mauka ngei ma le malai ngei kia whau. Mau bori koko msa. Ai feso ka iai paenga malala whanga o ngu maainga. So ka ua wai Samoa ma le lalo langi ako. Ma fua i sea. Langa nga ko ai le ia o kumu mapule. Ko ai mangu. Ai mafua o le ngā luenga whaola lo ka kuari o Yesu Keriso. Ngā se kaua kūle malo le kua. Mafua ai ngā ka kubisoka. O le nganga lea ma le kakalu ma le whaola. E ala foi ngā umi ka kufongo. O le ka kukoi fo i kua. Ai a kako ngai ai luma ma kako. Whawhikai le... O a koe o lango i ngā le kala whaapopor kupe. Ma le ngai kumalo. Whawhikai lau fionga i le mings kau kupe. A pau alka kalo ia kaukuanga ma vaenga uma ia o whaapopor kupe. Ia whai ma le fuafua, whai wha maongi ngā lua. Whaasoa lima le lei. Lufi lima le lei. O lo i kumalo. I le o kangi mai se mea. Langa lava le kumalo e le lei. Langa lima malosi e ka mao hainga le kumia palau. I le o kangi mai se mea. Pawal mea lai whakal mai wa venga wakul milionga la kuwainga whai mako fofo. A paula. Mo foi launga palau. A pau ngā le mea ia kemba ngā o mia le whea alfangi o Palmenga Samoa. Ngei ka e au mai e lua. Ia vi ia le kua. O le kakalo le kako folaunga. Ia so kasi le vasa. Foku lupe le va. Mangia le folaunga Samoa. Sei fua. Alo. Paftai sau noa. Lau kofar kufkalai. Laingalanga aia. Ia, le lava ua e whautua whaatama. Ia, ua foi le wholaunga o tātou Palemene. Ia, ua malo whaafitai. Kei foi le sosoani i sui mamalu. Ia, mese fōn fōa ua le
tawa meina o tātou ngā luenga e nei e whapena o tātou ngā rurue ma ngai pe luma o tātou sā, ia whaftai mo whautuanga, ia me sirin tāua ia o lewa tau tino fo solo te malo, ia e leo lo manuia le tu malo, me le whaftai langolango o tātou tala whapopo tupe, ia malo fu launga whato ina, whautua whato ina. Ia, o le avanone e stas fu sui, wa malu. Ia, o lewa mai tau atu, o lewa fo mai le sā o le sui mamalu, mai vai singano numero tas. Lau fionga ni wawa, ia, o lau avanone nei, lau fionga ni minstalang lango, aluang tere. Pāwhitai lau o fionga i le whonga whetalai. A ua manatu ia tō o matia matia i tū au. Langa lea mate so tuli ma palauli lea ua tū muli atu. O le pule a palauli, ma le pule a matia matia i tū au. O na pāsia loa lea o le tala whau popo o le tupe. Manatu o lea ua mae au na e whausu le atu o le tai au. Sa e fusi foi le whau o malo. A wā le atua malana taitainga. I le pāle mene malana whanausu. Whaaftai lau fionga i le whonga whitalai. Mai ane a le whaalepa o le watele. I le paia o sui mamalu o le pāle mene o Samoa. O te tūla ia ma le whaaloalo. Ngā tete foi le tino. Ngā tautala ma le ava. O te whaatalofa atuai. I lau a fionga i le tamaitai pāle mia ma la inga kāpeneta. Whaatalofa foi. I lea i tūvai. Ia whiwhio a fionga. I sui minister. Whaatalofa foi. I le lai tūvai. I le whio lau a fionga i le sui taitai. Ia e mai se foi le paia i le mamalu. Whaepa o le naitu. Whaatalofa foi i le tapo inga. Mamalu a Samoa. Mai ai le mata whanua. Se ia pa ia le si'o whanua. Manatu foi. Wala o le toe tā i utu mau. Pe o te toe asa ina. Pa ia masa o lea ua maea o nalo. I le so e sui o le pāle mene ua maea o na tūla. O te whaatalofa foi. I le pa ia i sio i tū malo. Wai singano numera tasi. E oi lava ina langia. Matia matia i tu au. Fale tangaloa ma fale pau. Ona ole vala au pa ia le tua. I le poutu toa. O le sa nofo ia foi le malefono ma le motofono nei. Ai o te whaatua tua i le tua. Ua mai ona ia tāpena e nofoanga mo i tātou. Sio i tū malo, loto te tele. O le angai se tala noa, angai le tala whaatatau. Whaau popo le tupe pei ona i lumo le luma menei. E le vaava ai ale nei fo i sui usfono. E le ose tupe te le. It's a small money. O small money, small talk. Ai ai nei vaenga e fia pai ai se langona. Ula o le toia saina ua maea o na whailo. I le launga whaatau pou ale nei tū malo. A umanatu a tue o iai. Ia ua whaati ngā talinga ia fionga i minister. Ai ai vaenga e tutupu. Mai ai le ta ape o le pale mene i le nā tausanga.
Se ia o mai le taimi o aso fia o le fia nga ia se la ngona o le nei su yusfono. Manatu wa maea sa maua foi inisio saunoanga. Le tūlanga lea i le tau o loa. E moni ma wha maoni. O le fesili o te fia fesili ai. O fea le tātou Prize Control Board. La tau te vaaia i a tau o loa. Nga le maua i le suenga. Ua leo toi ai se mea lena. O lona winga. O le ala lea ua. Tu sa o loto ma pule ai. Pisi nisi le tau o la tau o loa. Ua le ai se mea lea. E fua i ai. Ia le tau o loa. A fai pisi nisi. O le tatalo le ale nei fo i tu malo. Mai le siu o sa la fai. E o iai le tinga o le taunga tā o tau o loa. Wha mole toi wha tu lai. Le Prize Control Board lea. Ina ia tu tusa umai. Pe si oki a le moa tu lau. Ia aua nei fesi tai. Ia le tau lea. Ia. E iai le na maua i le. Saunoanga le. Tia kono to ina po le. Minista lango. Ia le taimina tāpunia ai a lava. Ia, o le anganga lea. O le tūlai o se tai fo i o le atunu. Ia, e sila le atunu. Ia, o taula mua i lunga le. Mea o lo tu mua i le pa ia malu le atunu. Ai ai le mea na tupu ai. Le ta talo atu ai lau o fionga. Le minista o Va'alele. Na asia i lau saunoanga, i lau talanoanga, whaatau pou. Le toe whai lea o se tātou daily routine lea o le tātou va'a lea mo sa va'a. Na tapunia loa lea la va'a, ia maua lolo uno fuanga ina i mota. Ia, o ina lea sa tau nuu waila va'a. O te moli mauatu, e valu le lei, ia flight tumu mai sa va'a. Sfuru iwa. Lea fa ingo le Va'alele. Ia, na tatala lo lea la va'a. Le toi lele lo le Va'alele. Ai na ona o olo pito va'a. I lau o fionga i le minista. Ai ai se tātou flights foi lea mo maota ma sau peta i tasi. I le vai aso. E tātou te amata i le ngau. E ma sani lo tangata. Ia na pe ia leo le mea fua. Le fe malanga i o le atunu. Fe tau i le lei ma le fuanga. Pe ata tala whangali. Lele mai a sau tu le ta vale sau. Whangali oso le ta vale alu whai wha tau toi oso le Va'alele toi alu whai ngofie. Nau na tatalo atu wha pena. Ma le minsta o pulea tātou whanua. Ua whaati ngā whafonga fo i lau fionga. Le tu musu so o le nei whai pule. O ele o sio mātou nuu. Masi nei tu malo. Toe whafo i mai. Nisi eka. Se ia ngā i ai sio mātou nuu i a sau ma sio mātou nuu i a wala. Nau na whaata oto atu whapena na toe wha manatu. Na whai uleo se langona. Momoli le nganga whaaftai lau fionga i le minista o whaatoanga. Na o isa vai taimi o aso fia. Taimi o le tausang fau. E iai le ini seti. Salo a whaafonga mai lo mātou i tū malo. Ma le tū malo vai singano lua. La ua o atu i le ala taua. E iai le ini seti ni i la ua iai. Matua le mawhai o na whaitau mawhatanga. A le tū malo. Nuu mawhio anga. Pea o ina ola le moli. E fau lea ini seti. O le meua mai tau ina. Wa mata na afia ai ma tino le whanawiti.
No tala noa le fionga le minister whaafetai le tali mai. La wanga yatu ia suenga whaasaya nisi ia sei wa aia fo i lea inseti. Ina nei whaatupu la ia ona vea lea ia matoa tu ngā i lea tunu. Ia ona toe o mai lea o se tala i le tala whaapopo le tupe whaafetai tele. I le maitau o lousu i sufono o loo li lifa lava le nei tala whaapopo i le whaatau waina lea o le puipuia o si o tātou watu nuu mai le COVID. Ma o le tatalo fo i lea le nei tū malo. Tā ofi le tatala ina o tātou poras. Se i matua atoa le lei ia ona tatala lo lea. Ia ona fo i mai leo sa mātou whamtalanga. Ne i ngalo tae ia tua. I le tapua inga na yo tamā whalenganga. Sio i tū malo mai matia tu au. Sa ia pa ia whale tangaloa. Ai i tū e fia o le lalo langi. O lo whapeo na tāpua iai. Alo ma whanau o tupu matamali i o le nei tū malo. Ia te whaatalo whatu. Whaafetai mō lotou lango mai. Ia. Manu te leina le saufa inga. Fionga i ofisa sili lango. Ofisa sili. Ofisa sili o pulenga. Whaafetai mō la o tautua. Ia toa pea la o tau loto. Ma ia o tau walo lofa pea i le atu nuu. E ala i lo tau matau i le atua ma la o tau ngaluenga. Lau a fionga i le whonga whitalai. Ia tō manuia o le atua walau whatau tainga. Tai. Manuia le whona usua Samoa. Ia e ola le. Whai pule o vai singano i le alofa malanga lei o le atua. Soi fua. Lo. Malo whaafetai mo le saunuanga manino ma le anoa ala u fionga sui malu. Mai vai singano numero tasi te tono fo ia o le lava e pupu ual saunuanga. Ia o le lava e o lava i o onga. Ta o tele le tūle na la ngā sui malu. Le Price Control Board. Ma le whaatau wanga. Ia ua sa o iei fo inisi launga sa launga ina. Le tau o soi fuanga. Ia atono le fo tau o toe whaeloa mai le sui mamalu. Ia le fo i whaafonga le fionga le Minstar. Ia mo ia tūlanga. Ina ia mamalama a tile pea le mamalu le tunu. I le tūlanga le tau o soi fuanga lo iei te minei. E tau o whautuanga le sui mamalu. Ma lo whaafetai. Ma lo launga. Ia lo iei lava le Avanoa mo statu sui. Ia o lewa mai tawatu o lewa. Fo marisa o le sui mamalu mai le pata i tu pairunga. Ia o lo avanoa nei mo sui mamalu. Leo fionga o whongtlai e wawa i atu peto e 5 minute i o na oro le tūlanga ina o le tātou whanutanga. Ia ai foi le taltonunga, ia ua vela le whale. Lewa foi ngā se hā ia laua fionga me se foi ia sui malu ole. Whara uso Samoa, ia lau li liu le tala whaupopo, mua le tupe, ia ile lua tasi, lua. Ia ai o titula i atu o te tautala i le anganga whaaloalo tele. Tulai atuai e whatalo whatuai i laua fionga le whongwhitalai a me se fo i le sui whongwhitalai. Whatalo whatu fo i le tamaitai pāle mia ma lo nau waa le kapineta. Me se fo i le nei tū ma sui malu umo le maoto whono nei. Whatalo whatu fo i le sau whainga whaululunga o mtanga luenga. Mai se foi o whala putonga tu mooti o le malo. Te roa foi o le teimi nei ua a mata foi o na
whataotolia ia tō whanga o le malu le atunu. Ai o lo whafonga mai pēa i le maotafono ma taurumanga o le tātou fontanga. Ia vea i lea vanoa malo minao tele whatalo whatuai le pa ia ma le malu le atunu. Ia o ngā tūlanga whalupe. Ia e taritono le a nona ia pa ia o sā whai ngā o le ale o iei se whaamtalanga. Ia e pia o na sau noa lau fionga ar whongwhtalai. Ia e manu lava o le tau whaafuefuenga o le tātou fontanga i taimi whaatulanga ina. Ia ai o le a tau mwhai atu se leo le nei usunga fono. I mao leo te whatalo whatuai foi le malu si o i tū malo, tupu mai. Ia maise o whawhenga taulangi ma le au whainga luenga pa ia le atua, ia la au tau tapua inga. Ai o le a whaia lu leo e moli si tātou sao. Ia tu sai ma le tala whaopopo mua o le tupe lua fe lua tasi lua fe lua lua. Lau fionga leo manino lau sau noanga. Ta mawhai e anga i pēa i tanga luenga e maise o ofisa o loo whapea o na lau tongia fo i ia i vaenga fo i o tupe ia ua anga i ai. O le maitau fo e neus fono i o le tala le tupe leo se tala. Leo se tupe te le. Ma lia i fo i sau noanga ni si o sui small money. Ia, te loa foi lao le ale tele se whaamtalanga. Ai pe e tau a ngai le se tau mawhainga inisi o matanga luenga. E tali tonu le nei sui usfono. O lo a ngai iei se whaamua mua le nei tu malo. E ui lava e le o iei tonu o le tala whaatau le tupe. La mua se whaamtalanga e tau alatu i lau a fionga le whongwhtalai. A ngai matanga luenga le soifua malo loina. Lau a fionga le mingstar ma le matanga luenga. O le anganga whaaftai e le whaititia. Whaaftai tele re ngā lulue. Whaaftai la o tau tau pati i le ao ma le pō. Le whianga iai o lea e lalolangi. Ai maise o nei le Pasifika. Whapea foisi o tātou atunuu. Ia ma atunuu tū ma oti o lo tō tele e o lo ngā solo ma a ngai mai ai. Ia e tamu whaina lava o le whaamai lea e tūlai nei. Mātou mai tau wina ma le anganga whaanga e tia, le anganga whaafitai, ai maise fo le anganga alofa, le ao ma le po o a taimi e tau nuu mai ai, o a taimi e whai tiute, maise o i lātou lo whaangofo e sea, o na o le manu manu, ne ia whaina si o tātou atunu. Mahalo ngā lulue, mahalo le whātua toa, tau le whaalongolongo tīnā. Ia mai se fo ilo tau ngā lulue le whaatumutum lima. Le au sapi ai nei si o tau atunu. Mātou nei o loo. Tu i atu le uripupanga ma taptapuai o tau whaiva. E ui fo inisi o taimi ia. Te le fo i lava na sai le atunu. O na onisi o whainga whaavai. Ia manisi o tai iala o lo lima tai nai la au tau ngaluenga. Ia ai taritonu le nei iusu ngā fono. Ia sa aua lea tua le wha moe moe. Wa po lea fo i so tau to mai o fo mai. Ia mai se fo i o tu langa wha nei ono po. Ia e taritonu lava ana le au air fina ngalo le atua le lango le wha moe moe o le mtanga luenga ma le malo ma le atunu.
ia tonu tātou te le pēnei. O lea lae momoli atuai lea nganga whaafitai le tūlanga lea. Wai ui lava o na tele foi sui usfono wa watu lato finangalo. Ia aua nei tatala ina pora si a tamwhai pui pui lava si o tātou atunu. Ai o la autou whautuanga ma la autou tima inga le tu alalo i le malo. Ia o lea ua tali mai. E ui ai nisi o taimi e whapena o na tau whaalu fesasi o na iei nisi ua afia ia le lava tu tau mawhai lava. Ia tau sisia ma ta atia te tono se vaenga e malu pui puia. Aua nei au mai i tua ia le tūlanga le wha mai. Ma afia le toa telo le malo le atunu. Ma longa lue. Whalua ina le nganga whaafitai. Leo fionga le Mingstar. So i fua malo loina. Ono le itu malo nei o lo iai le whale mai. Ia le itu sae o polu. Hale i pata i tūpā i lunga. Ia ele o se whale mai fo i patino. Na o le itu malo nei o ale i pata i tūpā i lunga. O lea fio mai lo uso a whaipule ale i pata i tūpā i lalo. Sile fia foi o le ainga nei o le whonga whale lua o le whale i lunga ma le whale i lalo. Ia me se foi o le itu malo le pā. Le itu malo fo le fionga tu mai tai pal mie lo tfana. Ia manisi foi o vaenga o whale alilianga ia tu lava e whaongale nei au nanga. Ile maasina o tuanai. Ia le sa e fio tuai e me se foi whaurulunga ma le malo mtanga luenga. E moli moli atu. Ia le taavale lea mo mai. Le ambulance lea mo le whale mai whaitu māloi. Ia le pata. Ia whaafitai leua iei lea tūlanga peo na talo atu. Tau sosoani i le tau mawhainga o le ngaluenga. Ia e meise fo ia o tele lava tūlanga ngā pātia ma awhia i fo i nisi o soifua le i tu malo. I taimu o sola wa te maitaua sa o tā ua i la au tau talanga mua mua. O na iei se tasi o lo a ingana tupu ele tūlanga. Tau mawhai mai le tae ao, le mai wa te tau na au mai. Ia na iei tūlanga ngā tūlai mai. Ia ftoa toi o atu ta vale le apo. Ia ua mliwa i tua. A lea ua iei le nei wha ma avenga. Whaafitai le tali manao. Whaafitai fo i le alofai. Tu malo i o lo tau mwhai mai. Ia o le tūlanga i le whale mai pe o na ea fio atu ia ma watu fo inisi o finangalo tapa au o le itu malo ia ma talo atu fo i ia le whale leia lava o tūlanga whale mai malona au nanga ia lewa umana e sau noa whaaftai lo iai polo keki o lo wha ngā solo atu al mtanga luenga ia whale leia ai wai e nā tasi lava le potu o lo oanga i mai mai e nā o le whāfo ia moenga. Ia ai e iei le tūlanga fo i le whapoleina. O na e meise fo i o i uma mai. E meise o mai fo i e pepesi. I o iei fo i manai whai lele mo pepe fou. Ia e whai lava si maa ale o. Na i alo whana witi ia. I tūlanga fo i le pesia. Ia wa le potua e tasi le iai. Pi o le tūlanga le sa talo tuai ia. O le tāpenanga o fuafuanga leua whaanga solo atu polo keki. Ia singa isi wore whai ese ai mo e foi maternity ward ia e anga ia whai lele mai. Ia ai whaongale si ward ia mo mai ia foi lele whata otolia. Ia telefo nisi o mai nei o le au mai suka matulanga whapena. Ia polenga o mai foi pipisi e. Ia irfulu matulanga. Ia ono a fiai ona natu mai tau feololo ia au ono fatasi lo potu etasi ia ono pesi ma tulanga fa pea ia le anga fa ftai na o le vava ia tu ile tulanga o le tala fa popo mo moltu ele o ia se allocation po se
tūlanga o se. Tupe whaopopo i le mitanga luenga. Ia, ai vananga ai lalo o le poloketi ia e lo iai a me alofa foi e tupe wha me alofa mai paanga. Lea anga i lalo i le tūlanga foi le le COVID, sfuruiva. O te vairu peina le saunoanga matango fia lau fionga le sui mamalu. Taruai ua tātou taunuu i le tātou te manawa o leo te whaamaru lutuai i lau fionga le sui mamalu. Tātou tāu soifua ie le lofa ma le anga le leo le tua le ia mori atu lo tō soifua i le aso a tai au. Ona maua leo awanoa e whaaua wai lau saunoanga. E tātou te rei tolu pō e fia wha leo le nganga whaafitai le pa ia o le palemene ono o lo o tau on sai ma le lau papale ua au manu ai le tātou whontanga i le nei aso i le amata mai lava le tai au se ia o mai le nei taimi o le pō lau fionga le palemia lau fionga sui palemia le pa ia o le kapeneta a pēr tu fionga i minsta lango ia wha pēr fo i le tu o le maota le fio le fionga sui te tai ma le tu ngai e mese sui malu umo o le palemene ia ua wha malo le usfono whaftai mo tulengam saunoanga nei aso whaftai fo i lo tau amana ia o se tau whai atu o te whongwhitalai lea fo se leo o pa o papa o nufoa ia ala ia le tua e pe upu i le tulangi tapo inga lau fionga leo malo le malo le msiofo le suitofia mo le whalitua le pa ia i tutino whaatau ngai o le tatou malo le fo ngā luenga o tala lei e mese o Samoa i ona pa ia whaleanga no uwha malo tapuai whaftai te talo. Wei umanuia whontanga lau palemene o na lau tapua inga mana. A whai wa sala senga ngana lau palemene a lofa mwhatawhea i no ule ai nā. Ianga le leile atua i whai ngā malo longa o le nea fiafi. Fia mori atu i se whaftai pa ia o whaurulunga o mtanga luenga. Whala potonga tu ma oti uma le malo. O lo o tau wha au ngase pea o no le wha tau ina, o lo o tau wala wina. Wa o tau lava e wha moe moe, ma tua i e malo ma le palemene. Malo le unsai, malo le wha tua toa. E le wha ngaloina fōle o unanga whai pea malu le malo, ma le pulenga o tine mu, mo le pui o le saunga le mu o le palemene. Malo whaftai tau tua palemene. O te upona no foa, pe a fio mtala au atu ne fiafi. Ye wha lau le atua pe au le ala o le au ia. O mori atu soifua i a inga mai tu malo tapu ai mai. A vi inga e fo i atu pea i le tātou atua. Ai tātou te rei tolu pō, o te tau sangatu, ma le ngang whaaloalo i lau whionga, i suisfono mo sa whata numero tasi, e te sau nia se talo e wha ai ua le tātou fono. Tātou talo. Mātou wa whea tū le atua o whai uina lau whontanga lau palemene. Whaftai tele i au whamanianga le ia ua whai uina ili nei whontanga. O lau fio lava e whawai heilu mātou malo. Whaftai tele le i ono nei palemene na ono fuafua. Ua nā o se foea e whae e li tau. A o lau a fio e whaatau nuu. Mātou whātoi se lele ia I mea ua lea ato toa ilo mātou wola wala uina. Ao ni mea ua ato toa e fo I atua ilivi inga I la ua fio. Tutu lola mātou watunu e lo wanga lele ma lo walofa. Staimi o mātou ta apeli nei po, tutu loa I mātou e o ao lofa e whātau nu e o mātou ainga. Mātou mawaile aso fo ua tai au. Fo I atu livi inga I la ua fio. Talo lea lava suafo Yesu Keriso na mātou wali ilma li whaola. Amen. O te whasisi lātu, ua tolpo nei tau manga le whono au whai tū la whono, te iau ria le tū la iwa tōru sfulu I le tai au a tai au.